Televidentenan bon nochi. E momento tan esperá, manera tur bia den elekshonnan, e dia ku tin e foro polítiko di tur lidernan polítiko ta awor ke ta kuminsá. Tur t'ei, tur ocho lider polítiko t'ei, di manera nos a pronostiká awe lo ta hopi hende ta disidí na e pa e partido ku nan ta bai vota paso dependé di e presentashon di e lidernan di partido. Pa mi ta un honor pa por moderá henter e foro aki, kaminda ku tur a duna akto di presensia, kaminda tur t'ei i nos tin un seri di pregunta pa hasi nan. Nos panel di periodistanan, nos reporteronan di Departamento di Notisia di Tele Kòrsou t'ei presente i mi ta introdusí nan un ratu, ta Bob Harms ku ta hefe di redakshon, Angelica Paris ku t'ei tambe komo asistente i Franklin tambe komo asistente di hefe di redakshon. Boso antura yega i funshoná komo tal i por lo tanto ta den mannan responsabel. Nos tin e panel di periodistanan aki pa hasi pregunta i naturalmente nos tin tur nos lidernan polítiko pa no pèrdè mas tempu pasobra ya kaba nos a pèrdè un par di minüt akinan. Laga mi kuminsá. Nos reglanan di foro awe ta hopi strikto, den e sentido ku tur a haña kaba e reglanan ku mi tin komo moderador i mi kier a djis menshoná nan pa nos televidentenan, no ta aseptá komentario òf deklarashon abusivo, defamatorio, ilegal, insultante ni palabra malu tampoko. Mi ta pidi tur hende pa keda kortes, nèchi i desente, ta asina nos a lanta, i nos tur por debatí sin bira personal. No abusá ni menasá otro miembronan di foro verbalmente, i si tin komentario òf pregunta riba otro hende, sòru pa e ta supstansiá, splika pakiko bo ke duna e komentario ei, ki importansha e tin den henter e panorama polítiko. Violashon ripití di reglanan di moderador, mua, por resultá den pèrdida di derechi di partisipashon. Ku otro palabra, mi por pidi bo retirá for di e foro aki. Komo moderador mi por duna bo atvertensha promé ku mi duna òrdu pa sali for di pènel. E foro aki t'ei pa papia riba eshu, no riba hende. I tene kuenta ku komo moderador mi ta keda ku derechi di kambia reglanan di e maneho aki si esei ta nesesario. Eseinan ta loke mi a papia ku tur nos lidernan di partido tambe pa nan por komprondé presis. Mi no tin duda ku nan lo kumpli meskos ku tur aña ta kumpli ku tur esakinan. Nos tin nos reglanan di kantidat di minüt ku kada hende tin na nan disposishon. Nos a splika esei adelantá kaba preguntanan ku ta tin nos lider di e timekeepernan Jenny Albertina a splika kaba i por lo tanto nos ta kla pa kuminsá. Sin pèrdè mas tempu laga mi introdusí nos ta ban segun e regla segun e Numerashon di listanan i nos ta kuminsá ku MFK, sigui pa fol, sigui pa Pueblo Soberano, sigui pa man, sigui pa par, sigui pa DP, PLKP, Pais i PNP, pero nos tin komo regla poné ku e promé partisipashon di tur e panelistanan aki ta un minüt pa nan introdusí nan mes. Señor Gerrit Schotte, lider di partido MFK, bo ta na turno. Miembronan di panel, moderador, lidernan polítiko, pueblo di Kòrsou, bonochi. Apesar di tur atake, apesar di tur kalumnia durante e último simannan aki, dja bièrnè awor, dia diesnuebe di òktober, pueblo di Kòrsou ta na palabra. Ayera maskarada kai di esnan ku tras di kortina ta defendiendo sierto partidonan polítiko. Pero obviamente bos di pueblo ta bos di Dios. I dia diesnuebe di òktober awor lo bo por skohe pa esun ku ta bai representá bo pa kuater aña sin trampa, sin sabotahe, sin e prosesonan ku nos a weta inkonstitushonal i ilegal durante simannan di di sèptèmber último kaminda a di un manera inkonstitushonal a atkerí poder di goberashon. Ok, bo minuut a pasa. Danki pa bo introdukshon, señor Anthony Godett di Frente Obrero Liberashon 30 di mei. Danki. Bon nochi, pueblo di Kòrsou, koleganan lider polítiko. Nos ta para dilanti di un elekshon importante kaminda abo tin por skohe bo representantenan pa guia e paisnan den e próksimo kuater añanan. Nos ta ofresé bo kalidat, nos ta ofresé bo determinashon i nos ta ban tin un kompromiso pa atendé di manera determiná ku e parti sosial ta den un deterioro kaminda barionan i habitantenan ta sufri. Nos kampaña a ser dirigí a base di informashon na nos komunidat sin kai den e parti di intimidá, provoká, so nos ta kere den union i un perspektiva pa nos komunidat. Mi ta papiando, ta sali Schotte papiando. Danki pa bo introduccion. Mi ta papiando, ta sali Schotte papiando. Ban serio of bo san so atende e foro kinan. Danki pa bo introduccion, señor Helmin Wiels di Pueblo Soberano. Nochi y danki pa invitacion. Televidentenan bo nochi, lidernan politico, miembronan di panel. Como Pueblo Soberano nos ta consciente cu nos pais no ta otro fo'i locual ta pasando na resto di e planeta aki, sigur den nos region. E desaroyonan cu nos a bin ta mira aki y cu ta bay culmina djabièrnè ora di un eleccion, basicamente ta mustra e culminacion di un lucha entre bon cu mal. E koki no tin nada di haber cu eleccion. Ami ta elev'é mucho mas alto pasobra ta esun cu ta ciego solo no por mira. Básicamente si bo tin un tiki sensibilidad bo ta mira cu e gruponan cu semper ta tin poder den e pais aki básicamente a usa nan pionnan pa hiba un campaña. Nos adverti cu ta bira un campaña straño, un campaña straño, pero básicamente nos ta hopi confia cu e eleccion aki di djabièrnè diesnuebe lo trece un definicion politico Sigur pa e kuater añanan aki. Danki. Danki señor Herwin Wiels. Señor Charles Cooper di Partido man. Un bonochi, moderador. Un bonochi tambe na tur colega lider politico di diferente partidonan den e contienda electoral. Tambe na e panel di periodista un bonochi. Pueblo di Corsou un feliz anochi. Danki di a permiti nos drenta den bo cas pa nos por intercambia ku otro i ku e preguntanan ku lo bini dilanti pa asina i abo por hasi un mihó eskoho dia diesnuebe awor, ku ta djabièrnè awor, i nos di man bosnan por ta testigu ku nos a hiba un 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 kampaña limpi, un kampaña kaminda nos a bisa kiko ta nos logronan i kiko tambe nos lo bai hasi na momentu ku abo komo pueblo duna nos e sosten. P'esei nos a para p'e. Nos no ta di mester di ningun otro un organisashon den banda pa hiba kampaña shushi, pasobra nos no ta den kampaña shushi, pero por a mira un novum den esaki kaminda ku partidonan òf algun partido a usa sigur parti di otro organisashonnan, fundashonnan den banda ku na bira mas politiko ku nos. En todo kaso nos ta ei pa aklará kualke pregunta ku lo bini. Danki señor Charles Cooper. Laga nos sigui e mes ora ora pa partido par, señora Emily de Jong Elhage. Sí, danki. Un bon nochi. Bon nochi. Danki Telecuraçao, na koleganan, lidernan tambe. Despues di dies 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 ku nos tur tabata kontentu ora baha e e bandera di Antia i nos a subi esun di Kòrsou, lokual nos a eksperensiá dos aña ta un deterioro. P'esei nos ta kontentu ku aki un par di dia, dia diesnuebe di òktober solo lo sali atrobe i nos ke bisa ku nos ta bai pa stabilidat i nos ta bai pa pas i nos ta bai pa drecha e relashon den Reino manera abo pueblo a pidi. Te nos ta aki na awenochi i keda trankil, no mas insulto, no mas abuso, nos ta bai p'e rèspèt ku abo meresé i ku nos a duna bo semper i nos lo sigui duna bo si bo skohe nos i nos ta sigur di esei. Danki. Masha masha danki pa e introduccion señor Hernandez di Partido Democrat combinacion cu PLKP. Pueblo di Kòrsou, bon nochi. Lidernan presente, bon nochi. Moderador, bon nochi. Sigur, Partido Democrat ta un partido ku nos tur sa su trayektoria, ta un partido ku a demostrá ku echosnan ora e ta den gobièrnu kon tin ku manehá e pais aki. Pueblo, bo mes a mira ku e último diesocho lunanan ta kon nos gobernashon a bai, ta kiko a pasa den nos gobernashon, ta siman tras siman ta pleitamentu ta tin. pero nada di gobernashon pa nos pueblo mes. P'esei, mi ta pidi bo, diesnuebe di òktober awor, ora bo drenta den hòki, pensa bon, kòrda kiko e gobernashon aki a hasi, kòrda unda bo ta awor aki i bo sa ora bo yega den e hòki, diesnuebe di òktober, Partido Demokrat, bo tin ku vota p'e. Danki. Masha danki, señor Hernandez. Señor Alex Rosaria. Sí, kerido pueblo, bonochi. Partido Pais a lanta dos aña pasá pasobra nos ta kere i nos ta kombensí ku Kòrsou por funshoná na un nivel muchu mas haltu. Partido Pais ta kombensí ku nos mester traha riba un yu di Kòrsou ku ta kere den su mes, un yu di Kòrsou ku konosé su pais i un yu di Kòrsou ku ta konfia ku e por sobresalí, e sobrepasá tur su retonan. Un yu di Kòrsou ku no ta bai bèk kada bia den pasado, un yu di Kòrsou ku no ta yora, un yu di Kòrsou ku no ta kere ke ta víktima, un yu di Kòrsou fuerte. P'esei Partido Pais ta para p'e, anto ta p'esei nos di Partido Pais pa logra e Kòrsou ei i e yu di Kòrsou mas fuerte, Mester di hende nobo, nos mester deshasí di e karanan di semper, bini ku ideanan fresku pa nos bòltu e rumbo aki, pasobra nos mester ban krea un pais pa tur suidadano. Masha danki señor Rosaria. Señor Humphrey Davelaar di Partido Nacional bo ta na turno awor aki. Pueblo di Kòrsou, felis anochi. Tambe na koleganan polítiko un bonochi, panelistanan tambe un bonochi. Mi ta kere ku awe nos ta pará di un par di dia promé ku e elekshon ku nos tur tin ku bai pa depositá nos voto. Tin ku bisa, mi tin ku bisa ku no ta normal despues di dies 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 ku nos mester a apenas dos aña despues mester a bai un elekshon nobo. Anto esei ta nifiká tur hende sa ta pakiko e dianan aki hopi informashon a sali den nos komunidat atraves di medionan di komunikashon e motibu pakiko awe nos ta pará na un elekshon. Anto Partido Nashonal un partido di 64 aña ku a demostrá kaba ku ora e ta den gobernashon e ta goberná a base di serio Trese konfiansa pa nos komunidat, trese konfiansa tambe pa asina traha riba desaroyo di e hende sin distinshon di rasa, koló, kredo i religion. Dia diesnuebe di òktober próksimo Partido Nashonal ta Ok, partisipá bo i ora kaminda. pasa. Danki. Djis yama danki, segun mi ta yama bo danki tambe pa e introdukshon. Mi ta pidi nos televidentenan tambe laga tur e ocho deklarashon aki sak un tiki den bo mente. Nos ta bai pa un break, djis aki ratu e come ta cuminsa, djis aki ratu nos bin bek. Telecuraçao no ta garantisa calidad, legalidad, confiabilidad, utilidad, exactitud, actualidad ni caracter di berdad di e propagandanan politico pagá cu por aparece den siguiente break comercial. Ken no ke disfrutá di un bida dushi kaminda abo i ami ta biba trankil i na pas? Kikaboo! Ken no ke tin un futuro briante pa su yunan, ha? Pero tin un realidat. Un realidat amargo. Prizòn kaminda hendenan mester rehabilitá i resosialisá a wòrdu neglishá. Hóbennan, nos hubentut ku tin ku sòru pa abo i ami mañan, a wòrdu neglishá. Salubridat, hòspital, a wòrdu neglishá. Proyektonan di kas na Wechi i Monchiweg ku ta nos proyekto, a wòrdu neglishá. Aqualectra, e kompania di awa i elektrisidat aki na Kòrsou primordial, a wòrdu neglishá. Nos penshonadonan ku a traha duru ku sodó di nan frenta a wòrdu neglishá. Transporte públiko a wòrdu neglishá. Ekonomia di nos pais, ku tin ku sòru pa invershonistanan bin invertí den nos pais, a wòrdu neglishá. Ban draai e oloshi bèk i rebibá e dushi tempu kaminda nos tabata disfrutá di un mayoria mas ku 19,000 voto. E tempu ei kos tabata kana. E tempu ei tabatin trankilidat. Ban duna fòl e mando bèk i skapa demokrasia. Ban skapa Kòrsou i depositá bo voto riba Anthony Godett. Stòp ku engaño, vota oraño. Kerido pueblo, pa Partido Pais ningun politico ni partido. Por disidí di kambia nos struktura estatal sin ku pueblo disidí. Pues, pa Kòrsou bira sea independiente òf provinsia, esaki mester bai via di un referèndum. Anto un referèndum den kua dos tersera parti di pueblo ta disidí. Demokrasia ke men ku no por tuma desishon tras di lomba di pueblo. T'esaki Partido Pais ta para p'e. Vota pa Partido Pais! Partido Nashonal a laga e proyekto pa kuminsá konstruí nos hospital nobo kompletamente kla. Nos mester a dis aserká e finansiadónan pa traha esaki i nos lo a sòru p'e reguladó. Nos a yega asina leu di tin asta un akuerdo entre spesialistanan, hospital i gobièrnu, ke men tur partido tabata kontentu. A skohe pa laga e bon trabou aki para i a kuminsá un trayekto kompletamente di nobo. Nos sí no ta kere den para e trayekto aki mas. Nos ta kere mas bien den yega na e hospital nos tur ta deseá. Nos no ta kere den firma so, nos ta kere den hasi tambe. E pueblo di Kòrsou no tin tempu mas di pèrdè. Finansa, ekonomia, enseñansa, salubridat, sekuridat. Pa tur e problemanan, vota p'e solushon. Vota Demokrat. E solushon pa resolvé tur e problemanan aki ta Demokrat Laboral. Nos ta sigui sho no. Awor e kos ta bai start. Kaminda ku preguntanan ta bin, preguntanan ku nos a kompilá huntu ku nos redakshon a base di preguntanan ka drenta riba e petishon ku nos a hasi pa abo komo televidente, komo oyente, komo miradó den eksterior manda pa nos lidernan di partido. Nos a sinta henter a tardi kompilá e e preguntanan aki ku e tur kos pone den kategoria i tin diferente tema ku lo bin dilanti awe. Laga mi pasa palabra mesora pa hefe di redakshon di Departamento di Notisia di Telekòrsou ku lo kuminsá hasi e preguntanan kaminda ku e lidernan lo mester duna kontesta. E regla ta asina aki, un pregunta general riba un tema general i tur ocho ta haña posibilidat di kontestá. Tur ocho ta haña un minüt. Si tin ku reakshoná riba otro ta kuminsá deskontá for dje minütnan ku nan tin, un sinku minüt ku nan tin pa reakshoná riba otro. I si preguntanan aklaratorio di nos panel di periodistanan mester bin dilanti, esei no ta kita for di nan, for di e lidernan su minütnan ku nan tin na disposishon. Korekto, Bob? Korekto. Asina mester ta. Sigur, sigur. Tur kos ta pa bo. Danki, Eileen. Mi kere yama un bonochi tambe na tur e lidernan politiko presente akinan i un gradisu, palabra di gratitut tambe pa Tur a dura un oido na nos invitashon. E prome pregunta ku mi kier a hasi ta tin di aber ku nos situashon finansiero monetario. Banko Sentral tin algun kuartal kaba ta raportá ku e balansa di pago tin un efekto asina grandi riba nos reserva di divisa. Asta den e ultimo reportahe di Banko Sentral a papia ku nos reserva di divisa a kai atras ku kasi 500 mil florin. I e pregunta ta si na tur e lidernan politico, si boso partido ta den e coalicion di e proximo periodo di gobernacion i bosan tin e cartera di finanzas, kico ta e prome paso cu bosan ta bay tuma pa pone un paro na e situacion negativo, e desaroyo negativo aki pa los ta nos balansa di pago? Señor Schotte ta kuminsá yori ku lista number un. Danki. Bon, mi ta kere promé kos ku tin ku trese klaridat riba dje ta e situashon ku tin den Banko Sentral. Mi ta kere no por sigui funshoná ku un persona ku tin hopi duda riba dje. I di otro un banda mi ta kere sifrasnan mester trese klaridat. Mi ta kere durante último simannan no sa presis kon tur e trampanan a wòrdu traha. Tin hendenan ku tabata hunga ku sifras. Nos tin e sifrasnan di sèptèmber último 2012 i tur kos ta indiká ku e kambio di e reforma fiskal ku Gabinete Schotte I a trese dilanti nos ta bayendo den e bon direkshon. Den e momentonan aki tin un surplus di 49 miyon di entrada den nos kaha di gobièrnu. riba loonbelasting, omzetbelasting, winstbelasting, grondbelasting, motorrijtuigbelasting, overdrachtbelasting, diverse belasting, tin un suma positivo a base di lokual nos tin e último sifranan i tur kos ta indiká ku en todo kaso nos pais den e proseso aki tin e entradanan ta drentando den kaha di gobièrnu pa asina nos por hiba nos finansas públiko di e manera korekto. Danki pa bo intervenshon, señor Godet. Bon, di nos parti nos kere kuminsá bin trankilidat den e sektor finansiero i tambe mester bin un klaridat riba e funshonamentu di Banko Sentral. Entonces asina ki pone partnernan sosial na na mesa pa nos por hiba pais dilanti. Lokual ta pasando hoki, nos ta gastando mas ku lokual nos ta risibí. Entonces esei ta trese tardi òf tempran un problema finansiero ku pais, anto ta afektá un bia mas e parti pober di nos komunidat. Danki pa bo intervenshon, señor Wiels. Riba e pregunta, mesun pregunta pa tur hende. E problema di balansa di pago ta inherente na un komunidat i un sistema konsumtivo i no produktivo. Básikamente, na lugá di eksportá, Nos a mata e sektor produktivo, e sektor di industria, na añanan 98, 99, 2000 bin ariba. Nos a mat'é gewoon. Banda di esei, bo mester verifiká ku sifranan di Banko Sentral ta korekto, pasobra ami tin motibu di duda. I finalmente, sigur vigilá ta dikon nos komunidat òf nos ekonomia ta asina. Imposibel, bo ta bisa mi, bo balans di pago tin problema, bo ekonomia ta pará. Anto banconan su cuentanan anual ta mustra cu nan ta haciendo ganashinan nunca visto. Ke men, bo ta bisa mi, bo economia ta bay abou, pero bo banconan ta ganando hopi placa. E cos ta totalmente asimetrico y no logico. Masha danki pa bo contesta tambe, señor Cooper. Sigur, balans di pago en berdad ta ora cu bo ta gasta mas cu bo ta produci, bo tin un problema riba bo balanse di pago. Esei ta un di e kosnan ku bo por hasi a korto plaso, manera e panel a trese ku su pregunta kiko nos lo hasi komo man. Nos ta kere den desaroyá bo ekonomia, atraé industria, atraé mas riba e parti di, laga nos bisa e parti di finansiero, e mundu finansiero ku ta tur e sunan ku ta miembro di SIFA, tur eseinan mester for fortifiká nan pa Mas i mas hasi uso di e oportunidatnan ku e sektor aki ta brinda pa trese sèn fresko den sèn fresku for dje for den pa bo por nivelá bo balanse di pago. Un otro tambe ta industria. Industria sigur ta loke ta ta refineria Isla den e kaso aki i tambe dòk ku ta dos pilar ekonómiko. Ta p'esei nos no ta aseptá I nos lo no forma gobièrnu ku ningun partido ku ta papia over di seramentu di refineria Isla òf dòk. Pasobra ta hustamente e dosnan aki ta trese e balans di pago den balanse. Danki pa bo intervenshon, señora Emily de Jong Elhage di Partido par. Mi ta bolbe kuminsá ku dies dies dies, kaminda nos a start, manera mi ta bisa, riba un teblachi di oro i ku nos a papia awe di Banko Sentral. Kon ta posibel ku un gobièrnu ku ta tin e teblachi oro ei tin nunka no a sinta ku Banko Sentral? Pasobra bo ta kere, bo ta asumí ku e manera ei bo no ta konfi'é, meskos ku a bin ta hasi ku tur nos yunan di tera. Anto awe nos ta kontentu ku despues di dos aña por a para e asuntu aki ku nos tin profeshonalnan di nos komunidat ku a asumí e responsabilidat di bira un gobièrnu interino ku nos por a drenta parlamento ayera anto tende e desastre ku tin aki na Kòrsou. I nos di par ta sigurá e pueblo aki ku e diálogo mester sigui i nos mester bèrdat drecha ekonomia. Ekonomia ku tabata kresiendo promé ku dies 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 awor ke el a stanka pa motibu ku no tin rèspèt i e palabra konfiansa, e palabra konfiansa mester bin bèk serka nos pueblo. Masha danki señora. Ay dal bay numa. Partido Democrat nos ta bisa cu manera bin dilanti ta nos ta papia e tema di betalingsbalans ta asina aki cu betalingsbalans ta e momento cu bo ta bo ta bo ta bo no ta treciendo exportando mas tanto afo pero bo ta consumiendo mas tanto di afo bo ta haya yori cu bo betalingsbalans ta bin den problema. Nos di Partido Democrat manera nos ta trece den nos programa di accion nos ta bisa cu bo tin cu diversifica bo economia. Eynan nos ta bisa cu bo ta bin cu un economia manera nos ta bisa di kennis economie. ekonomia di konosimentu. Ora bo bin ku ekonomia di konosementu, kiko nos men ke esei? Nos ke men ku bo ta yega e ora ku bo por bin manera ku universidat djafó di renombre. Nos a pensa, dikon no nos por bin Kòrsou ku un Harvard University? Ora bin ku universidat asina aki, bo ta kuminsá stimulá bo ekonomia tambe pasobra e ora ei, komo gobièrnu, bo tin ku pensa ku ora un universidat bin asina aki, e mester bin ku diferente kos, infrastruktura bo mester pone, bo mester bin ku e edifisio, bo bo mester bin tambe ku e teknologianan, kaminda ku bo ya einan kaba bo ta kuminsá desaroyá bo ekonomia i tambe bo ta kuminsá haña e devisanan pasobra e e personanan. Danki. Señor Alex Rosaria di pais. Sí. Balansa di pago ke men ku básikamente bo ta eksportá mas tiki ku bo ta importá. Ke men bo por resolvé bo defisiensia na dos manera, bo por redusí bo importashon òf bo por subi bo eksportashon. Nos di Partido Pais ta para pa subi nos eksportashon i esei bo ta hasié dor di bini ku un maneho pa eksportá. Nos no tin ningun tratado komersial ku ningun pais. Nos resientemente no a firma ningun tratado fiskal. Ta kosnan ku ta stimulá bo eksportashon. I ta p'esei pa Partido Pais ta importante pa bo inbertí den por ehèmpel nos sektor finansiero internashonal ku ta pilánan ku ta sòru pa divisa. Bo tin vrije zone, anto naturalmente bo tin turismo. Ke men bo mester traha pa bo eksportá. Anto bo mester ta kompetitivo pa bo por eksportá. Masha danki mes. Señor Humphrey, bo ta na turno awor aki. Danki. Mi ta kere e henter asunto di balansa di pago ke a bai den e saldo negativo tin tin di haber ku e konfiansa ku mester tin pa loke trata gobernashon. Anto bo ta mira tambe ku tur den e sektornan ekonómiko e aktividatnan a bira ménos, pero e gastamentu di e dòler pafó a keda subi bai. Esei a nifiká tambe e ora ei naturalmente sifranan ta bira negativo. Mester trese konfiansa bèk den gobièrnu pa trese bida den e diferente desaroyo ekonómikonan, e parti logístiko, e parti komersio, e parti di konstrukshon. Anto na e momento ku bo tin aktividatnan asina ei outomátikamente bo ta subi tambe bo entrada, anto bo ta hib'é den balansa tambe. Masha danki pa bo intervenshon i kontesta riba e promé pregunta ku ta tin. Ta tin hende ku kier a reakshoná? Mi a haña un aviso kaba di señor Schotte ku e kier a reakshoná. Sí, ma tende te blachi di oro. Pueblo di Kòrsou, Kòrsou a nase ku 1800 mion florin di debe. Aña 2010, ora 10 di òktober a pasa, anto a sera bukinan di aña 2010, nos tabata tin un kresementu ekonómiko di apenas 0.1%. I nos tabata tin inderdat e entradanan di visas abou. Pakiko? Pasobra un di e motibunan, i señor Cooper a menshoné aworate, refineria Isla tabata será pa mas di nuebe luna, ku e konsekuensha ku nos tabata tin ku importá produktonan kumprando, sakando divisas for di pais, kumprando e produkto rafiná, gasolin i tambe otro produktonan ku ta wòrdu usá den nos proseso diario komo gasolin i tambe fuelnan ku ta wòrdu usá pa produkshon di awa ku koriente. Na aña 2011, sinembargo, Tabata tin un kresementu ekonómiko ku a buk 0.6%. Ta na momento ku na desèmber nos a start e planta bèk di bou i Isla a bai òp ariba. Den aña 2011 tambe tabata tin un kresementu di turismo di 14%. I esaki a trese kuné ku obviamente den aña Mi tin ku 2011. kòrta bo palabra awor aki pasobra es un minüt a pasa. Mi ta usando mi sinku minüt, señor Eileen. Pero ta un minüt máksimo di kada intervenshon. Oké. Danki. Ta tin otro hende ku kier. Señor Cooper tambe a pidi palabra. Sí, ora papia di teblachi oro ami no ta komprondé den sentido aki, pasobra akinan mi tin, mi sa ku por focus riba dje, mi tin akinan e persbericht di dia nuebe di yüni kaminda ku di 2012, kaminda ku CFT, CFT a papia over di na e blachi dos dos, na mi lesele, Achtergronden tekorten. Het jaar 2010 is volgens de jaarrekeningen afgesloten met een tekort van ongeveer 100 miljoen gulden, waarvan ruim de helft na 10 oktober 2010 um, etcetera. Ke men di mitar di e tekort ta di despues di dies dies dies, anto e otro mitar ta prome ku dies dies dies. Ke men di esaki no ta ami ta Dies bisele, sekondo. ta CFT ta bisele. Anto ora bo mira ku en bèrdat ku pais a nanse ku 1800 mion na na debe, anto e ora ei bo ta puntra bo mes ta kua te blachi Masha nos ta danki prende pa bo dje. intervenshon. Mi ta tin segun mi señor Rosario tambe ku kier a duna input. Sí, un komentario. Shownan, mi no ta komprondé. E pregunta ta ta kiko nos ta bay hasi ku e situashon di balansa di pago. Loke mi a tende ta historia di e problema di balansa di pago. Anto ami ta kere ku nos ta akinan pa bisa ta kiko ta nos ideanan. Si nos tabata ke les, por ta meneer Schotte, mi por bini bo klas di geschiedenis despues. Pero nos mester awor aki komo lidernan di indiká kiko nos ta bay hasi. I manera mi a bisa, mester di mas eksportashon, nos mester di mas tratado. Kòrsou ta komersialmente isolá pasobra nos ta un di e tiki paisnan na mundu ku no tin ni un tratado komersial. I esei nos tin kuminsá traha riba dje. Anto ta importante pa nos realisá ku pa nos eksportá algu nos mester ta kompetitivo sí, ke men nos mester traha pa nos tin produkto kompetitivo, servisio kompetitivo pa nos por eksportá. Masha danki pa bo intervenshon. Señor Wiels tambe a pidi pa intervení. Sí. Relashoná ku balansa di pago, básikamente nos tur ta di akuerdo ku eksportashon ta imperativo. Eksportashon, nos tin un posishon di LGO, ta negoshando, no ta negoshando, pero en todo kaso nos a pèrdè un kantidat di aña. Papiando di geschiedenis, bo no por separá presente for di pasado. Si bo a isolá e pais ki bisando ku nos region no ta konta kaminda nos region ta subiendo i segun Economic Outlook di IMF nos a sera 2012 ku region Latino Amerikano kresiendo tres punto, anto basikamente nos ta den Latino Amerika sin ta probechá kaminda otro paisnan si ta biaha ku mishonnan komersial den nos region, anto mi ta bisa ku nos a pèrdè hopi aña i ku awoki ta e momento pa nos integrá den nos region, stoi wak Hulanda, Hulanda, Hulanda. Señora, bo tambe tin mas di 30? Sí, mi ta kere ora nos papia di LGO, nos ta purba brua e pueblo un bia mas, pero sigur sigur nos mester sinti nos orguyoso ku nos ta den Karibe i ku abo pueblo a skohe pa ta ta den Reino. Anto mi ta keda stress riba dje, loke a sosode awor aki, ku a Kuminsá, bo ta sinti bo ta den Reino, ba tuma e sako di plaka ku a pone bo, anto mi ta bolbe ripitié, bo tabata kontra di dje, bo ta bisa, bosonan e gobièrnu anterior a sali bisa ku tin un surplus di sinkuenta miyon, tantu eks presidente di Staten komo e minister den parlamento, ku tin sinkuenta miyon di surplus ku hamas den kuarenta aña no ta tin, anto bo ta tin. Tur bo chènsnan pa bo pone e pais kana, pero ki ba hasi? Ba bringa ku tur hende, ba bringa ku Reino, ba bringa ku tur e otro paisnan, anto bo ke tin relashon ku otro hende pa bo eksportá. Mi ta kere ban trankil awo, ban p'e stabilidat, ban drecha relashonnan internashonal pa nos yega. Sa ku señor Hernandez tambe pidi mi pa interveni, pero bo kier a reakshoná riba un persoonlijk feit of algo asina? No, A tende señor Alex papia over di e punto di pasado. Wak, bo balansa di pago su resultado awe negativo tin di ber tambe cu ceramento di Amstel. Minister di Economia, señor Alex Rosario ta ta ora cera Amstel, a cera Continental Milling, a cera DCA, juist pueblo e puntonan cu ta duna bo garantia cu bo tin un produccion interno cu ta evita cu bo tin cu importa, anto bo balansa di pago ta baha Dor ku bo tin ku saka dòler for di bo divisasnan di Banko Sentral. Ke men, ta juist e kosnan ku den pasado nan a sera pa abo pueblo di Kòrsou pèrdè bo kuponan di trabou juist den e industria ku ta produsí en bes di bo tin ku importá. Ta esaki ta e resultadonan i mi ta kere ta esaki ta lokual nos tin ku bai renforsá turismo i mi ta kere tambe garantisá ku isla Refineria ku nos tin awe ta garantisá su futuro i duna nos garantia ku mañan nos no tin ku bai over di bira un pais importadó di e produktonan aki sakando hopi divisas. Danki, señor George Hernandez tambe ta kier a reacciona riba reaccion. Nos ta weta claramente atrobe, ta mera nos a weta e ultimo diesocho lunanan atrobe. Ta papiamentu, papiamentu, papiamentu so tin y ningun di e partidonan no ta bisa claramente Kiko nan ta bay haci pa drecha e betalingsbalans di Corsou? Nos di Partido Democrata Laboral si a bin cu un punto dilanti. Nos a trece claramente cu nos a bisa bo mester diversica bo economia. Un punto ku nos a bin kuné, nos a bisa sigur ku mester traha riba dje, ta e parti di ekonomia di konisimentu. Pasobra konisimentu, bo traha riba dje parti di ekonomia, bo ta hasi bo pueblo tambe mas riku na konisimentu. Awor nos ta weta klaramente atrobe, nos ta bolbe weta mesun rutina di diosocho luna, papia, zundramentu, bla bla bla, anto e pueblo, e pueblo mes ta keda atras, e parti sosial tambe ta keda atras. Señoresnan, laga nos ta serio awenochi. Bin ku boso un programa i presentá e programa na e pueblo, ku e pueblo sa ku dia diesnuebe di òktober awa kiko tin ku vota. Nos di Partido Demokrat a trese nos punto dilanti i nos ta trese nos programa di akshon tambe pa e pueblo sa ku te esaki Partido Demokrat Laboral ta para p'e loke ta trata ekonomia. E último dos panelistanan ku por reakshoná riba e punto aki, si no nos ta bai muchu den detaye di e diskushon aki, si nos por kaba kuné. Señor Charles Cooper a pidi reakshon. Anto señor Humphrey tambe a pidi reaccion. Bon, no hinsa dede, hinsa dede por fabor. Bon, mi no ta exclui bo, pero por fabor hinsa dede. Si no mi por hole sa cu bo tin. Señor Cooper, pasobra bo no a hinsa dede. Señor Cooper. Señor Cooper. Bon, ami ta kere si nos bai tras di sifranan, anto sifranan mester ta konfiabel, ta djespes di dies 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 bo ta mira ku e balanse di pago a kuminsá bai den den negativo. Anto esei ta nifiká ku ta e konfiansa ku mester tin den gobernashon. Anto bo ta mira tambe e aktividatnan komersial kon nan a bin baha. Por ehèmpel den konstrukshon, kiko ta pasa? Praktikamente no tin trabou mas den konstrukshon. I si bo wak den e parti logístiko, si bo wak den e parti di bunkering, barkunan ku ta bini kinan bin bin tuma fuel bai, E aktividatnan di aviashon ku tur esei tur e kos ta yabá. Anto kiko tin ku hasi? Tin ku krea konfiansa bèk pa kuminsá duna un inyekshon na e diferente áreanan di desaroyo ekonómiko pa asina ei trobe drecha nos balanse di pago. Masha danki pa bo intervenshon, señor Godet. Danki señora. Si ta asina ki nos bay goberna pais despues di eleccion ta un berguensa. Tira falta riba otro anto e pueblo mes no ta haña nada. Wak nos zona franca ta pidi pa bin cu mas airlift, ta pidi pa atende e asunto di visa, ta pidi pa atende e parti di empresa chiki, pero nos ta papia papia tira falta riba otro y nada pa pais. Anto esey Frente Pueblo duna e garantia cu nos ta soru pa kita. Es un divisa pa turistanan bin kumpra den nos zona franka pa asina nos por haña divisas i tambe pa ban stimulá mas ku awor ta e kaso empresanan chikí i den e kaso pa produsí lokalmente produktonan pa asina nos por bai pa eksportá enton asina aki trese divisas pa nos pais. Pero ta basta ku papia papia si ta falta riba otro anto komunidat no ta haña resultado for di esakinan. Masha danki pa bo intervenshon Bob. Awor aki nos ta pasa pa otro pregunta. Angelica ta bai hasié? Mi ta hasi pregunta. Tur e lidernan politico un feliz anochi. Un cuadro hopi realista cu a pinta pa pueblo di Corsou ta e presentacion cu e minister di Finanzas interino, señor Jardim, a pinta recientemente. A papia cu no por evita medidanan. Anto a papia asta di medidanan ku a tarda pa tuma i ku lo hasi doló i ku ta pueblo tin ku bai karg'é. Ki splikashon e ocho lidernan aki ta duna na e pueblo votadó di e presentashonnan ku ta ser liendo últimamente riba hustamente e situashon finansiero ku pais Kòrsou ta den? Laga nos un beki, nos ta bin bek pasobra mi ta bai kuminsá dje otro banda, pero nos tin ku bai pa wega number Kòrsou djis ki ratu nos lo ta bek e ora ei ku e pregun e kontesta riba e pregunta aki. Telecuraçao no ta garantisá kalidat, legalidat, konfiabilidat, utilidat, eksaktitut, aktualidat ni karakter di bèrdat di e propagandanan polítiko pagá ku por aparesé den siguiente brei komersial. Pueblo di Kòrsou, nos ta pará den porta di elekshon 2012, un elekshon determinante kaminda abo ta bay skohe bo representantenan, esta bo parlamento. No laga ningun hende intimidá bo ku aktonan i òf mensahenan di kobardia bou di nivel. Ami ya a demostrá bo ku ta ku balentia i papiando e bèrdat nos por bringa inhustisia den nos komunidat. Abo sa ken mi ta, paso stret bai m'a keda pará habrí pa skuchá bo, guiá bo i konsehá bo, i nunka m'a bira lomba pa bo. Mi ta konta ku bo voto, i abo por konta ku mi palabranan i mi echonan. Mi ta i lo keda e mesun Monique, number kuater riba lista number unu, Movementu Futuro Kòrsou. Bai vota! Bo voto ta bo grito, bo bos. Bo chèns pa ekspresá bo mes. Us'é i yuda fiha Kòrsou. Su rumbo. Abo tin e derecho. Pa vota. Pa kua kandidato. I kua partido ku abo ke. Ta bo so ta disidí. P'esei riba diesnuebe di òktober. Laga bo bos. Resoná. Grita ku bo voto! Bai vota! Bai vota! Bai vota! No keda sin bai! Un proseso di voto korekto, sigur i trankil. Kompromiso di Konseho Supremo Elektoral ku bo. E ala hubenil di Partido par tambe ta sera kampaña. E enkuentro masivo aki yená ku ambiente ta tuma lugá na Brakaput Meimei. Djarason dieshete di òktober kuminsando for di ocho ora anochi ta bai tin hopi sorpresa. Tantu promé komo despues di e foro polítiko presentá pa Chòkòi, Bòskwiri, Lòlòi, Rambo i Hóben. Bo ta invitá. Mayor, bo tambe ta bon bini. Djarason dieshete di òktober na Brakaput Meimei. Bo entrada ta simplemente bo t-shirt di par, batende? Televidentenan un felis anochi bon bini den sorteo Wega di Number Kòrsou edishon dos shete seis pa awe djamars dieseis di òktober 2012. Mesora laga nos hasi e pase pa nos personanan ku ta den studio huntu ku nos, representante di Fundashon Wega di Number Kòrsou i gobièrnu i meskos tambe un testigu. Nos ta kla pa e edishon un presentashon di Joe Black. Na machine number tres. Awor aki ta algu pasá di nuebe. Esaki ta loke bo ta tende den kasnan di hendenan ku ta kumpra number serka Joe Black. Bai, no pèrdè riba pa bo no pèrdè oportunidat! Kada kompra di sinku florin bo tin chèns di partisipá den Baie! Basta bo kumpra na hoofdkantoor di Joe Black òf na Premio di Oro riba Rooseveltweg. Esaki ta loke bo ta tende den kasnan di hendenan ku a kumpra number serka Joe Black. Bawa, m'a kumpra na Joe Black, m'a bolbe gana plus mi ta bai baie. I nos ta kla pa nos hasi e kòntròlnan tambe di e respektivo mashinnan. Na mashin number unu nos tin e bolitanan sero te nuebe, mashin number dos, mashin number tres i finalmente mashin number kuater. Nos ta kla pa sorteo Wega di Number Kòrsou edishon dos shete seis. Naturalmente éksito na abo ku a kumpra. Suerte! I nos tin e prome premio kla kaba na mashin number uno bolita number sero. Sero na mashin number un, na mashin number dos. Na mashin number dos e bolita ta ocho, ocho. Na mashin number tres, mashin number tres, e bolita ta sinku, sinku. I na mashin number kuater e bolita ta nuebe, nuebe. E promé premio ta fo sero ocho sinku nuebe. Sero ocho sinkuenta i nuebe ta nos promé premio pa awe nochi. Nos ta ban pa e di dos. E di dos premio tambe ta afó na mashin number uno, bolita uno. Uno na mashin number uno. Na mashin number dos, bolita shete, shete. Na mashin number tres e bolita ta tres, tres. I na mashin number kuater e bolita ta uno, uno. E di dos premio tambe ta afó. Dieshete trinta i un, unu shete tres unu. Unu shete tres unu e di dos premio. Ban pa e di tres i ultimo. E di tres y ultimo premio tambe ta fo na machine number uno nos tin bolita kuater. Kuater na machine number uno. Machine number dos. Kuater ta ripiti na machine number dos. Machine number tres bolita uno. Uno. Y na machine number kuater bolita number kuater. Kuater. Esei ta e di tres y ultimo premio pues, kuater, kuater, uno, kuater. Kuarenta i kuater, djeskuater, esei ta nos di tres y ultimo premio. Un bia mas e premionan pa awenochi, prome premio sero ocho sinkuenta i nuebe, sero ocho sinku nuebe, e di dos premio djeshete trinta i unu, unu shete tres unu, y e di tres y ultimo premio kuarenta i kuater, djeskuater, kuater kuater, unu kuater. Esei pues ta resultado sorteo 276 pa awe djamars dieseis di òktober 2012. Laga mi kòrda bo ku e sorteo èkstra di 21 di òktober, e sorteo ta number 42 i e ta kore di 11 di òktober pa 18 di òktober 2012 i e suma ta 48.700 Ocho, kuarenta i ocho, shete sero ocho, esei ta pa e sorteo extra. Naturalmente si bo a gana pabien na nomber di Fundashon Wega Rumbo Kòrsou, nos kier a gradisí bo pa bo atenshon prestá. Naturalmente sigui ku Foro Polítiko riba Kanal ocho i riba Kanal nuebe tin Baseball Major League Postseason. Ami ta Glenn Thomas deseando bo un felis anochi. Tele Curaçao no ta garantisá kalidat, legalidat, konfiabilidat, utilidat, eksaktitut, aktualidat ni karakter di bèrdat di e propagandanan polítiko pagá ku por aparesé den siguiente brei komersial. Bo tabata sa ku Jorge Yamalodin? A duna pueblo di Kòrsou sosten finansiero introdusiendo fasilidat di pago di motorrijtuigenbelasting den kuater pagá. P'esei, awor mas ku nunka, Kòrsou mester ta tur ku tin ku yama Lodin. Awe, mas ku ayera, Jorge yama Lodin, ta kla pa sirbi e pais, e ta move, e ta traha, tur ku tin ku yama Lodin, tur ku tin. Kòrsou mester di lidernan ku ta trapa nos bienestar mester preokupa saka padilanti nos pais trapa nos herensia i nos traís awe mas ku ayera tur ku ta nos sigui padilanti el a demostra ku el ta traha yamalo tin Tobio Kòrsou Number 27 riba e lista di MFK awor mas ku nunka. So nos en todo caso no tei pa viola e reglamento di orde. Nos como Parlamento tin cu para manera un bloki tras di bo persona. Como bloki, Parlamento di Kòrsou tin ku para tras di su presidente di Staten. Aki ta sigui algun partisipashon di morto. Na nòmber di su kasá Judith Kamperveen, rumannan Hilda Kamperveen na Hulanda, yunan Neidra i Marla Kamperveen nos ta partisipá morto di Hendrik Kamperveen, mihó konosí komo Hein òf Kampi. Akto di entiero ta tuma lugá djasabra binti di òktober i ta risibí bishita di kondolensia di nuebor di meinta pa djesunor di meinta. Esaki ta tuma lugá na El Señorial van Leeuwenhoekstraat. Despues lo pasa pa Santana Mozanico na Rodeweg. Na nòmber di su esposo Alice Ralph Smith, yunan Marie Teresa Smith, Marilis Smith, Naomi Smith, ñetonan Sahina Chanter Vink, su rumannan i demas famianan, nos ta partisipá fayesimentu di Claudette Maureen Smith. Akto di entiero ta tuma lugá djarason, mañan, djashete di òktober, i ta risibí bishita di kondolensia na El Señorial. Despues ta pasa pa Santana na Memorial Park. Tele Curaçao ta ekstendé su palabranan di kondolensia na famia di e defuntunan. Man ta kla pa sigui traha. Awor ku e pakete básiko ta kla, ban sigui traha pa nos yega na un seguro general. Den esaki nos mester di partisipashon di kompanianan di seguro, no solamente pa nan ekspertisio, sino tambe pa salbaguardiá kuponan di trabou den e área aki. Ami, kandidato number diesshete riba lista di man, Milton Yarzagaray, dia diesnuebe awo ta konta ku bo sosten. Man ta kla pa sigui traha. Duna man bo sosten. Kaminda ku tur aña atrobe, tur bia atrobe ku tin elekshon, hopi hende ta warda pa awe nochi nan kaba di disidí ken nan ta bai vota p'e den e dia, riba e dia di elekshon, ku ta djabièrnè awor. Nos ta den e foro, nos a duna ya kaba introdukshon, nos a hasi pregunta kaba. I kòrda ku mi kier a kòrda tur hende ku pa televidentenan tambe sa ku tur lider por reakshoná riba komentario di otronan basta nan avisá e moderador aki nan i splika kaba na komienso di nos transmishon kon e reglanan ta sintá den otro. Awor aki nos a kibra nèt pa bai kumpli ku nos kompromiso di wega di number tur dia nèt na momentu ku Angelica Paris a hasi su pregunta mi ta kere ku pa hopi hende E pregunta ei a bai manera den un file patras ei mi ta rekomend'é, mi ta pidié pa hasi e pregunta ei di nobo, pa nos kuminsá yori nos ta bai na nos ta kuminsá at random ku e kontestanan. Angelica dal bai numa. Esaki ta e pregunta mi ta bolbe ripití. Resientemente durante di un enkuentro ku prensa, Minister di Finansas señor Jardim a hasi presentashon di e situashon finansiero di pais Kòrsou. Den e gobièrnu interino ku a sinta resientemente a papia hopi di medidanan ku mester a tuma i ku mester bai tuma i ku ta bai hasi doló. E ocho lidernan polítiko ku ta den nos studio, den nos foro awenochi a papia di diferente senarionan ku tin. E pueblo ke sa ken tin ku bai karga ku loke ta bini awor. Laga nos nos tira un dou awor den e pausa. Laga nos kuminsá ku señor Cooper di Partido man. Bon, ta asina ei ku of all people señor Jardim ta bin papia koe. E ta esun prome responsabel i ta p'esei bo tin SG, pasobra SG, Secretaris General, ta un di e ambtenaar di mas haltu den ministerio. Anto un hende ku tabata tei i sa di tur e kosnan aki ta bin papia e tipo di kosnan aki, anto e pregunta ta, Ta ki ba hasi bo mes pa bo resultat ku bo tabata tin? Esei ta dis pa un pa nos pone kos den perspektiva. Echo ta ku e gobièrnu ku nos tabata den a tuma e dos medidanan di mas importante den e parti aki. Kiko ta e medida ku nos a tuma den Ministerraad? Nos a di Ministerraad, e gobièrnu a tuma unu e asuntu despues ku a pone tur hende na mesa, inklusief señor Jandem i diferente otro eksperto manera di SVB, di APNA, di Dienst Economische Zaken, di Finansas i un aktuaris, nan a bin firma ku un di e. Bo ora a pasa. Bo minuut a pasa. Bo ora no, bo minuut. Señor Humphrey Davelaar. Bon, mi por ta masha kòrtiku den esaki. Mi tin ku bisa ku falta di direkshon i vishon, falta di kapasidat di e gobièrnu ku a bai kas, a hinka pueblo di Kòrsou den e krísis aki. Esei ta e kontesta ku mi tin i mi ta kere ora bo papia ken tin ku bai karga ku e responsabilidat aki, esunnan ku a violá konstitushon dor di sin presentá un presupuesto balansá pa e pueblo aki pa parlamento atendé. That's it. Danki pa bo reaccion. At random, señor Anthony Godett. Regla di for ta pa atende issue y no no hende. Ma verwacht raad cu por a para ora señor Cooper a ataca un hende cu no t'ey presente. Nos ta spera cu ora ta bay tuma medida, ami papia di medida, mi papia di di pasonan pa soluciona problemanan cu pais ta ta confronta. Pa no bolbe mishi ku esnan débil den nos pais ku ya kaba no tin espasio pa biba den den nos pais. Ke men, laga e diálogo nashonal ku a kuminsá den siman ku a terminá, presentá den kasonan senarionan, pero no ban direktamente pa e skohe kaminda mas fásil òf e kaminda di ménos resistensia i bai atrobe manera a oumentá OB di sinku bai 6%, bolbe afektá E esnan pober di nos komunidat i ami lo vigilá djaserka pa no bolbe hinka man den saku di esnan pober den nos komunidat. Masha danki pa bo intervenshon, señor Alex Rosario. Ki bo reakshon ta? Bon, mi ta di akuerdo ku dos punto sigur di señor Godett, ku e kos aki bo mester planti'é den un plataforma nashonal, un plataforma di diálogo. Anto e di dos punto di salida ta ku bo no por Laga e pobernan bolbe sufri, pasobra no tin masha pluma mas na e galiña ei. Ke men bo mester traha riba bo desaroyo ekonómiko. Na di dos lugá, hopi importante, bo tin ku laga empresanan privá funshoná manera empresanan privá i no intervenshon kada bia di gobièrnu. Esei ta un kos masha importante mes si nos ke drecha nos situashon finansiero. Anto e parti atrobe pa nos, pasobra kada kresementu, kada porshento di kresementu ekonómiko ke men dieshete mion èkstra na entrada di belasting. Pa nos di Partido Pais e úniko kaminda ta pa nos ban krese e bolo ekonómiko. Masha danki pa bo intervenshon. Ami tende si seka señora Emily de Jong Lange. Si, ami si ke kuminsá pa bisa ku no ta hustu ku awor ta bai para pasobra ami si ta kere ku esun responsabel ta e minister. Si e ta SG, nos tin kartanan ku nos a haña despues ku e minister di Finansas anterior a bisa ku no tin karta kaminda e SG ei, Meneer Jardim a mustra gobierno, mustra su minister cu bo no ta bayendo bon. Cree mi ta mi ta sigur, mi ta sostene señor Godett. No papia riba hende ki den cu no por defende nan mes, pero e ta un candidato cu ami si ta mi si ta respete, pasobra ta nos profesionalnan cu ta ki duna un man na nos Corsou. Loke mi ke bisa ta, ki mi si bo a start atrobe despues di dos aña bo ta tin 50 miyon surplus, Bo ta awor aki kaminda nos Pero ta. kon nos ta bai solushoná e problema? Nos tin ku bai solushoné na e diálogo, ku ta e palabra mágiko mi a bisa, na start kaba i sigur sigur despues di e 6% OB ku ta úniko kos ku nan di na hasi ku e pueblo, 5 pa 6% nos tin ku wak ku e pueblo aki nos no no ta sufri mas. Señor Hernandez. Danki. Mi ta kontentu tende ku tres partido tambe ta mesun opinion ku loke nos di Partido Demokrata Laboral a bin kuné, pasobra nos a bin for e kuminsamentu bisa te e diálogo nashonal Ta e úniko manera ku nos por sali for di e problema aki, pasobra ta akinan nos ta haña e draagvlakte ku nos mester pa nos por sali for di e situashon ku nos ta den aki, pasobra niun polítiko mester gaña e pueblo aki ku nos por sali for di e situashon aki den un òf dos aña. Ta p'esei nos di Partido Demokrat i ami sigur. Lo no primintí, no mi por primintí tampoko e pueblo aki ku nos lo sali di e problema aki den dos aña. P'esei, nos di Partido Democrata Laboral a bisa ku ta via di diálogo nashonal i nos ta kontentu tambe ku e gobièrnu interino aki tambe a skucha nos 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 pensamentu dilanti kaminda nan a kuminsá ku e diálogo nashonal. Anto nos ta bisa ta base di diálogo nashonal nos tin ku traha anto djeinan bo ta yega na un plan nashonal ta kon nos lo sali for di tur e problemanan aki kaminda nos ta un draagvlakte mas grandi ku tur hende por bisa t'esaki nos ta bai p'e e ora ei. Masha danki pa bo reakshon. Na mi bai pa señor Wiels awor aki. Ami ke pa nos wak e kontradikshonnan. So nos ta papia na dos kos distinto. Ta papia ku e minister interino di finansas ta bisa ku tin ku tuma medida, nan ta bai hasi doló. Kada bes bo tene ta hasi doló, ta e pober ta bai sinti e doló. Ma mira ku aki na 83, tempu di Berenschot, Na 96, tempu di rapòrt van Lennart Schuld of Toekomst, Drie Wijze Mannen, sigui bin ariba te na 2005 te ku Etienne Eis, minister-president tembe a skibi e karta Wet op de Hantering Regelwerk, tur bia ta e pober. A tuma medida semper riba e pober. Mi no ta kere den dialogo nashonal pasobra tur tempu ta tene e ta kaba na un monologo kapitalista. Ta esei tin, un monologo kapitalista pasobra doñonan di kapital ta bai sinta ku gobièrnu ku sindikato bisa tende mishi ku tur hende Ménos ku nos. Ta esei e koki ta kaba na dje. Ke men, gobièrnu tin ku asumí responsabilidat, pueblo ta skohe su gobernantenan, asumí responsabilidat, kuida esnan mas débil den e komunidat, anto ta einan tur e koki ta biba òf muri. Laga mi kaba e buelta aki di tur e lidernan polítiko, señor Gerrit Schotte. Danki. Bon, mi ta kere tin dos akshon ku a tuma lugá kaba. Basisverzekering ku ta kosta ocho miyon pa luna, kada luna ku e no drenta na vigor, i e AOV-stelsel ku a wòrdu neglishá for di diesnuebe 97, ku ta un di akshonnan ku ta trese bèk bo Finanzas Públiko den e sluitende begroting ku nos tin mester fin di aña di 2012. Esaki ta dos di e proyektonan di lei ku e Parlamento nobo ku ta wòrdu skohé dor di abo pueblo fin di desèmber promé ku aña kaba nos mester tin un sluitende begroting. I esaki ta e akshonnan real ku tin ku tuma lugá. E persona ku tabata sekretaris general ku ta bisa di ta awor aki e minister di Finansas interino, ta e mesun persona ku ta sinta den Raad van Minister anto duna konseho. I nan konseho ta bayendo den direkshon di tin ku kita mil trahadó den aparato públiko pa por spar shen miyon florin den nos presupuesto anual. I ta esaki ta e Señor Schotten, kosnan ku masha nan ta bai danki pa bo tuma intervenshon. medida kontra di e pueblo. Promé ku mi pasa puntra ken ke reakshoná riba ken, Bob ta tin un intervenshon ke ta tin? Punto aclaratorio, pasobra ta precisamente esey, awor cu nos tin e antiguo Secretaris General cu ta e Minister di Finanzas interino, mi pregunta ta, Gobierno tabata na altura of e gobierno anterior tabata na altura di cu e situacion financiero tabata ta den e estado cu e ta awor aki? Ken bo ta haci pregunta, señor Cooper? Mi ke duna oportunidad na señor, ya señor Cooper ta caba di. Ta tin hende ku kier a reakshoná riba ponensia di e otro kontrinkantenan, señora Emily de Jong Elhage? Ta kere ta hopi kurashi mester tin di papia di kapitalista ku esnan den e gobièrnu anterior, e parlamento, e koalishon a vota Pa e enkeregeling kaminda einan mester a subi 5% OB bai 6%, papiando di koalishon dje gobièrnu anterior. Anto nos ta ta den parlamento ayera kaminda e minister a bisa ku no ta bai kita hende fi trabou. Ke men pa bisa ku tin mil hende ta bai kita fi trabou, el a sali bisa ku no ta nesesario pasobra for di tempu ku nos ta tei ta tin e afvloeiingsregeling ku 800 hende lo a bai den sinku aña. Mi ta sintiendo ku nos ta bayendo poko ora pa ora riba mas persona, riba tópikonan ku a keda atendé ku nos no a nos a palabrá ku nos lo no hasi esaki. Pero komo kera a menshoná gobièrnu anterior, sòri pero mi tin ku duna señor Gerrit Schotte e oportunidat pa defendé e punto ku señora a trese dilanti. E ta bai a base di e pregunta di señor Bob Harms? Mi ta haciendo e pregunta ke mi no no ta kita fe bo ora no. Ok. Kòrda si pero bo tin 30 sekondo pa bo kontestá, no brei uit muchu. E pregunta tabata ta ku si nos tabata na altura di lokual nan ta biniendo. Wak, nos tabata den gobièrnu ke men mi por bisa bo kiko e profeshonalnan tabata kontestando. Nan ke pa tuma medida mientrastanto e pais tin Finansas sufisiente pa dèk'e. Un diskushon ku si bo por kuele for di bo BRK òf si bo no por mishi ku bo reservanan, nan ke tuma medida mientrastanto abo, bo pais, pueblo di Kòrsou, tin sufisiente finansas sin ku tin ku hasi abo doló. M'a duna bo 30 sekondo, mi kier a gradisí bo. Entre tanto mi a haña nota di programashon di programa. Nos a yega e promé ora i tur hende a haña sinku minüt atrobe. Ok? Di akuerdo, ta tin mas hende ku kier a reakshoná riba e ponensianan ku a bin dilanti, si no nos ta pasa pa pregunta di señor Alex Rosario. Un poko mi ta di akuerdo, señor Wiels ta bisa mester protehá e débilnan, pero e mihó manera pa bo protehá e débilnan ta ora bo tin un bon maneho. Ta ora bo por laga bo sektor, laga nos bisa bo empresanan privá funshoná manera empresa privá. Ta ora bo no ta introdusí monopoli. Ke men protehá e pobernan, e mihó manera ta pa bo tin un bon maneho makroekonómiko pa ekonomia drai, pa ekonomia drai pa tur hende. Esei ta e punto di salida di Partido Pais. Ok. Ta tin mas hende ku kier a reakshoná? Señor Humphrey Davelaar. Si, mi ke papia riba e basisverzekering. So ta algu ku a kuminsá tempu mi mes tabata mandatario, papiando di protehá e pobernan. Aki nan ta papia ku nan ta spaar ocho miyon, kual ta pone un peso trobe riba lomba di penshonadonan. Einan e premio ta subi. Anto esei nos no ta di akuerdo. P'esei nos ta kere kuminsá revisá e basisverzekering bèk i ponele den e situashon original ke ta ta. Pa asina ei bo no bai pone trobe mas peso riba e net esnan pober ku ta e penshonadonan. Ok. Señor Hernandez. Querido pueblo, nos por a scucha awor ei caminda bisa cu e basisverzekering ta bole bai Staten atrobe pa worde atende. Nos ta bisa con ta posibel cu un gobierno of esun anterior ta bisa cu un basisverzekering ta bai Staten caminda nos tur sa ku e penshonado ku manera e lei ta awor aki ta 24% bo ta bai kastigá e penshonado kuné. Anto nos ta bisa sigur, Partido Demokrat Laboral sigur no lo permití pa un lei asina aki por yega Staten pasobra ta imposibel un penshonado ya kaba tin e ta haña ménos entrada awor aki bo ta pone 24% pa e paga na prima. Señoresnan ta kita papia di e pueblo humilde. Ta kita papia di e pueblo. Aki nan ta papia di e pueblo humilde yori. Aki ta papia di castiga e pueblo yori anto. Masha danki pa bo intervencion, señora Emily de Jong Elhage. Justamente mi ke splika e pueblo, awe meinta nos fraccion di par a entrega na griffier, substituut griffier Hanze, e ley, e initiatiefwet pa duna hasi nos pensionadonan ku no tin niun hende pa defendé nan, pasobra nan no tin sindikato, nan no tin doño trabou pa defendé nan kousa. Pasobra bèrdat ta e 24% ei ta un abusu. Anto mi ta kere e lei ei nos a hib'é awe parlamento i nos ta spera ku e parlamento nobo inmediatamente pas'é pa nos kuida nos pensionadonan. Kinan bo ta mira politica barata? Esei Bo no duna e pensionadonan ningun reconocemento, ningun nada pa nan defende. Anto mi ta bisa cu nunca nan ta tin niun hende pa defende nan. Ke men dieseis aña largo bo ta como partido, bo ta tin e asignaturanan di gobierno y bo no a sòru ni abo defende pensionadonan. Anto awor prome den por tin eleccion bo ta bin pone un initiatief wetsontwerp, ke men di un ley of pa pasa un ley pa bo bai lanta un kos pa duna e penshonadonan. Lokual ku e penshonadonan mester hasi ta, mi ta kere, nan mester lanta nan propio partido polítiko pa nan ta den i no via awor e wetsontwerp di par pa asina ei tira atrobe bakoba ku e makak. Ta tin mas hende ku kier a reakshoná, señor Godet? Kon pa kalifiká e lei ta na Staten kaba i ta solamente falta algun konseho adishonal pa e lei ta na Staten kaba i mi ta spera òf mi ta kere ku mester warda desèmber pa e lei ser tratá den den parlamento. E lei te kaba a menshoná diferente fecha ku e lei ta ser tratá, kada bia e lei ta ser suspendé pasobra falta algun dokumento pero un kos ta sigur E ley ta na Staten gau. Señor Schotte pa hinsa dede. Sí, mi sa na cua Staten e ley ta, pasobra tin dos Staten den e pais aki for di dia cu a tira e golpi di estado. E realidad ta cu nos a laga e basisverzekering na ser, e tabata den un proceso di GOA, caminda e. e ronda konsultativo tabata tumando lugá i na momento ku e kaba na ser e ora e Raad van Advies lo bai over na saka su advies final. Anto na e momento ei e lo bai direkshon di Staten. Nos no sa kiko pasa despues di ku nos a sali for di den Fòrti, pero en todo kaso nos sa ku e proyekto di lei, e basisverzekering, kaminda 128 mil hende ku awe tin un seguro médiko, Mañan, danki na basisverzekering, e total di tur habitante na Kòrsou ta bai tin SVB Plus, un seguro médiko general ku ta bai kubri dentista i tambe bril pa abo pueblo di Kòrsou por tin garantia ku un estado, un gobièrnu ta duna bo e seguro médiko general pa duna bo coverage pa lokual nan por pasa bo na momento ku bo tin kalke Danki, malesa. señor Schotte. Ta tin un reakshon mas riba esaki? Sí, korekto. Dos parti ta un staten tin, no tin dos staten, y ta un mayoria tin awoki cu ta sostene e gabinete interino, y mi ke pidi colega lider politico señor Gerrit Schotten pa stop di papia tocante golpe di estado. Tin un e forma ta wordo transmiti y ta yega exterior, no ta tin niun golpe di estado den nos pais y e casonan ami ta den parlamento ke men e ley eynan a yega parlamento y den casonan ta warda algun conseho pa e ley a ser trata y ta base di locual a yega parlamento pensionadonan a mobilisa den hotel pabou di di brug akinan otro banda. Ok, mi ta kere ta yega bon momento pa nos pasa pa e siguiente pregunta. Franklin, bo tin e honor? Sí, lider di man, señor Cooper ta e promé ku hasi menshon di CFT aworat ei. Awor, nos tur sa ku CFT ta ei pa tene e vinger aan de pols. CFT a hasié di tal manera te ku a yega na e aanwijzing ku a bin for di Den Haag. Awor, e pregunta ta, CFT, el a bal a pena? Ta bal a pena sigui kuné tambe asina? Pregunta pa tur nos lidernan. Mi ta kuminsá dje banda aki awor aki, señor Humphrey Davelaar ta kontestá. Bon, sí, nos tin un palabrashon pa mientrastantu ku tin inter asuntu di finansiele toezicht i nan nan ku e kontròl mester hiba pa pa nos kumpli ku loke nos a palabrá. Ora bo ta un gobièrnu responsabel ku bo palabrá ku un otro partner ku di gobièrnu den Reino, anto bo tin ku kumpli kuné pa e periodo einan. Anto ami ta kere, mirando e situashon finansiero di pais den momentunan aki, klaru ku si nos tin ku mantené e kontròl ei pa palabrá pa nos tene nos presupuesto den balansa. Mientrastantu bo no tin un begrotingskamer, nada in place den parlamento, nos mester nos mester mantené CFT. Masha danki pa bo mi ta mi ta pasa na e volgorde ku bo a pone no at random. Señor Gerrit Schotte ta na beurt awor aki. No, mi ta CFT. mi ta kere begrotingskamer ta algu ku nos tin ku traha riba dje. Nos gobièrnu, Gabinete Schotte unu, a tuma e desishon tambe pa kuminsá traha riba e begrotingskamer, pasobra ta insólito lokual nos a maka mei den e último 23 lunanan, un diskushon ku personanan aheno na nos komunidat ke obligá nos tuma medida kontra abo. Abo, e pueblo djakinanan ku tin ku biba bou di sirkunstanshanan difísil kaba p'e retraso sosial ekonómiko ku nos tin p'e último 20 añanan. E begrotingskamer ku profeshonalnan lokal kaminda ku nos ta ankrele den nos areglo di estado pa nos por eskal'é Na momento ku Minister di Finansas lokal no ke atendé ku e lokualnan ta e akshonnan korekto pa por trese bèk un balanse den nos presupuesto. Pero en todo kaso e CFT ku hulandesnan sintá den dje kaminda nan ke tuma medidanan kontra nos pueblo no ta algu ku mi ta kere pais aki por sigui sobrebibí a base di dje. Masha danki señor Schotte. Señor Anthony Godett, ki bo kontesta ta? Bon, e kontesta ta ku Parlamento a tuma ku mayoria un moshon pa bin ku begrotingskamer, nos tin ku hasié, pero mientrastanto esei no yega, nos ta tene nos mes na rekomendashonnan di CFT, nos tur sa ku e durashon di CFT ta pa sinku aña, di kua ya kaba dos a transkurí, no ke nos tin tres aña mas pa nos prepará ku nos hendenan lokal. Pa e begrotingskamer ser okupá dor di esakinan. Tin hopi yu tera ku por hasi trabou i nos mes por hasi nos asuntunan, pero mientras tantu no tin begrotingskamer, nos ta keda a base di palabrashonnan si tokante dies, dies, dies. Señor Anthony Guidet, masha danki. Señor Rosario? Mi ke bai un tiki sniki den pasado, anke ta kontra di lokual mi a bisa. Gerrit Schotte, si e tabata kontra di CFT, e tabata tin opshon di no firma. Esei ta unu. CFT a bini pasobra nos no a sabi di tene nos finansanan na òrdu. Lokual nos di Partido Pais ta preferá naturalmente ta pa nos bini ku nos mes normanan, nos mes maneranan pa traha pa aworó nos hasi CFT overbodig. Ke men nos mester internalisá tur e normanan i pa mi parti nos mester bin ku normanan ainda mas altu ku CFT, anto nos mester ankra nan den nos mes lei. Pasobra final di kuenta no ta bai pa hulandes ni chines, final di kuenta ta bai ku pueblo di Kòrsou ta mihó sirbí si nos tin instrumentonan pa garantisá ku su sènnan ta keda bon manehá. Masha danki señor Rosaria. Señor Wiels. Bon, mi ta kere ta hopi bon kla kaba ku den nos siklo di presupuesto, nos begrotingscyclus, CFT no tin lugá. E ta un abominashon praktikamente. Nos tin ku bai un tik un stap mas leu. Nos ta kere di un reforma konstitushonal. Kambia nos areglo di estado na modo ku nos por pone e e puntonan di kòntròl, e e órganonan di kòntròl muchu mas stringente riba esei. Ta un kustumber malu ku nos a biba den e pais aki simplemente último binti añanan. CFT ta straño si. Ami ta konsiderá CFT totalmente politiek gestuurd, politically driven. Pasobra e mes ta permití Sint Maarten fia seka bank via di un tersero den Banko Sentral 250 mion florin pa paga debe bieu di Sint Maarten Harbor Corporation, anto bisa ku e mi por hasi nada pasobra nan fia mi tras. Kaminda bo a mira kos ta bini na 2008, 2009, bo no hasi nada. Ke men, CFT ta politiek gestuurd, e ta un instrumento politico y basicamente e t'ey pa simplemente stuur bo bo pais y controla bo pais. Señor Hernandez. Ku CFT t'ey, nos tur sa ke t'ey kaba, e ta tin su ròl den e e ter e parti di begroting. Nos ta kere ku nos komo yu Kòrsou mes mester hasi nos huishouding, nos ta bisa hand in eigen boezem steken. Si nos ta hasi nos huishouding bon, si nos ta di un bon maneho finansiero, ta imposibel CFT por imponé sierto kos riba nos. Anto nos ta bisa, komo Partido Demokrat, nos tambe tin e begrotingskamer den nos programa di akshon. Anto nos ta bisa, a yega ora pa nos komo yu di Kòrsou hasi nos huiswerk ku nos tin ku hasi i stòp di wak otro pais, si ta Hulanda òf ta ke otro pais. Kuminsá hasi loke ku nos tin ku hasi i stòp di lanta odio riba otro pais. Kuminsá drecha nos huishouding, nos asuntunan finansiero, anto e ora ki pais Kòrsou ta bai dilanti i nos tin ku drai bèk bisa ta otro pais ta imponé riba nos. Nos mes kuminsá hasi nos huiswerk i drecha nos kosnan interno ku nos tin ku drecha den pais aki. Danki señor Hernandez. Señora Emily de Jong Elhage. Hopi kontentu pueblo di Kòrsou ku e palabra CFT a kai awe. Pasobra hopi aña, kuater aña i mei, sinku aña nos a negoshá pa nos a haña saneamentu di debe, pa nos a bin ku e consensus rijkswettennan, nos a bin kuné, anto ken a firm'é? E gobièrnu anterior. Nan a pone nan firme bou, keme nan tabata sa. Anto laga mi splika un ratu. CFT ta un adviesorgaan. Nan ta konseha bo, nan ta guia bo. I un ta hulandes tan so. E ta un consensus. Nos tin yui tera tambe den. Danki Dios pueblo ku tin un CFT. Paso figura bo no ta tin CFT, unda nos lo ta ta aki un par di luna ku lokual nan a ha e desastre ku a hasi ku finansas di e pueblo aki. Ban awor aki pa gobernantenan serio ku por guia bo i ku ta sirbi e pueblo. E ultimo lider ku nos falta pa kontestá riba e asuntu di CFT, señor Charles Cooper. Inkreibel kon hendenan ku ta pretendé di bai sirbi e pais aki den parlamento, ku ta esun ku tin e budgetrecht, e derecho di tin e budgetrecht, ta papia asina aki di CFT, ta alabá CFT. E ta un malu ku a drenta bo pais i mas lié posibel bo tin ku remplas'é ku kosnan di bo mes. Ta p'esei nos tabata parti di e desishon pa bini ku un begrotingskamer, nos a tuma e desishon i kaba, awor aki ta uitwerking, mester tin korektamente manera un panelista bisa ku den Staten hasta a tuma un moshon, gobièrnu a aseptá e moshon i gobièrnu ta implement'é. Pero si mi tende aki na manera señora Emily de Jong-Laag ta papia alabando CFT, mi ta pone mi mes eri pakiko bo ta pone bo mes riba un lista pa bai sirbi e pais aki den parlamento. Ta parlamento tin e budgetrecht. Ke men ta parlamento mes tin e e e e laatste woord. I awor aki bo ta mira ku ta CFT tin e laatste woord, pasobra ta mand'é Den Haag ku a a ku un escalatiemodel te pa bini un aanwijzing. Ta increibel kon nos por pone nos mes riba un lista ku nos ta Masha danki pa bo intervencion, Shoran. Djis tene kuenta ku boso tin ku kòrda kon boso kier a reakshoná. Nos ta bai pa un pousa, djis aki rato nos ta bèk. Kòrsou no ta garantisá kalidat, legalidat, konfiabilidat, utilidat, eksaktitut, aktualidat ni karakter di bèrdat di e propagandanan polítiko pagá ku por aparesé den siguiente brei komersial. Ami ta lanta para pa grandesa di Kòrsou. Un isla ku su rikesa di hende ta balioso. Rèspèt pa otro ta su fundeshi. Konsiente ku huntu ku e otro mi ta poderoso. Konvensí ku den union. Mi tin un pais eksitoso i próspero. Kaminda nos diferenshanan. Ta selebrashon di kon poderoso nos ta. Kon poderoso nos ta. Kon poderoso nos ta. E ala hubenil di Partido par tambe ta sera kampaña. E enkuentro masivo aki yená ku ambiente ta tuma lugá na Brakaput Meimei. Djarason dieshete di òktober kuminsando for di ocho or anochi ta bai tin hopi sorpresa. Tantu promé komo despues di e foro polítiko presentá pa Chòkòi, Bòskwiri, Lòlòi, Rambo i Hóben. Bo ta invitá. Mayor, bo tambe ta bon bini. Djarason dieshete di òktober na Brakaput Meimei. Bo entrada ta simplemente bo t-shirt di par, ba tende? M'a kumpli inter mi bida ku mi pais. Awor ku ta mi turno mi pais no por kumpli ku mi? No no no! Stop ke violensha! Ta den e ambiente aki nos mester forma nos bida? Kon mi por primintí nan oportunidat si ni pan òf siguridat mi no por garantisá nan awe? T'esaki ta dolónan di nos pueblo. Ban kibra ku pasado i konstruí un Kòrsou kaminda ta brinda konfiansa, órden, siguridat i trankilidat p'e yu di Kòrsou. Ami ta kla p'e. Sigui mi bo tambe. Djarason awor dieshete di òktober tremendo seramentu di kampaña di MFK, Movementu Futuro Kòrsou. Bin demostrá for di seis or di atardi ku pueblo di Kòrsou ta ku MFK. Músika ta den kargo di Gio, Era i Cashey Royal. Djarason awor tur rende ta sa ku Kòrsou ta tur tur ku Schotte. For di seis or di atardi ambiente den Lindbergweg na sede di MFK. Nos tur lo selebrá e triunfo di demokrasia na Kòrsou. Movementu Futuro Kòrsou ta tur tur ku su pueblo. Ami ta skohe pa mira loke ta pasa rondó di mi. Mi ta skohe pa skucha loke ta pasa rondó di mi. Mi ta skohe pa papia riba loke ta pasa rondó di mi i aktua riba dje. Nos ta skohe pasobra ta nos derechi. I nos ta ei. Nos ta sigui. Kos ta birando hopi interesante riba tópikonan ku ta tur hende tin den nan kabes i por lo tanto mi ta invitá bo keda den nos sintonia pasobra den e foro aki ta awe bo ta kabi disidí pa kua di e lidernan aki òf un miembro riba nan partido bo ta vota djabièrnè awor. Promé ku nos a bai e break nos ta ta nèt den despues di a kontestá e pregunta ku Franklin Osset Junior a hasi riba si CFT ta nesesario si òf no. Nos a haña kontesta di tur e ocho lidernan i mi ta pendiente pa mira ken ke reakshoná riba ponensianan di otro. Mi sa kua di e lidernan tin gana di reakshoná. Niun hende riba e tópiko aki? Riba CFT? Un nota di organisashon kòrda ku nos a bisa ku tur hende tin kuater minuut awor aki, anto awor aki ta kita kada bia ku bo reakshoná riba e reakshonnan riba e kantidat di minuut ku bo tin. Pero dal bai. Pueblo di Kòrsou no laga nan brua bo. CFT ta nan a firm'é, nan a asept'é i ta un órgano di konsulta, un órgano di konseho pa abo tene bo normanan bon. Anto si nos tin gobernantenan ku no ta hasié, Nan mester trek aan de bel. P'esei mi ta kontentu ku nos tin e, anto nos tin yui tera tambe den e komishon. Dus no ta Hulanda. Pero un kos si, nos ta bai pa e Reino. Señor Wiels? Mi ke klarifiká un kos, so m'a kuminsá kansa un tiki di kente ken a firma kiko. Ta tin un referèndum na 2009 kaminda puntra pueblo, bo ta eens ku un pakete? A bisti e pueblo un pakete, e pueblo a usa plaka di pueblo segun Algemene Rekenkamer pa influensha resultado di referendum, plaka di gobièrnu, no nan mes plaka, plaka di gobièrnu. Pueblo a bai di akuerdo ku e pakete, a bisti pueblo pa kolmo un Banko Sentral Komun ku nunka minda pueblo no a pidi ku Sint Maarten, ata nos ke problema, anto ke resultado a bai? Si a bisa no, e mes hende lo a bisa bo, bo no a respetá desishon demokratiko di pueblo. Ke men, laga nos klarifiká e kos aki, laga nos no brua kos den otro si. Danki, Eileen. Señora, bo tin mag ripití bo reakshon? No, mi ta ripití. Mi ta bisa ku bosnan a bisa pueblo, si bosnan haña mandato, bosnan ta para tur kos. Esei mi ke ta kla kuné. No bin bèk riba referèndum, bosnan la par'é, pasobra bosnan no ke ta na saya di Hulanda, bosnan ke tin nada di haber ku Hulanda. Mi ta kòrda e bochinchanan ku ta tin ku polisnan, ke mi ta kere ban ban goberná di bèrdat serio, pone nos finansasnan na òrdu awor aki. Señor Davelaar, bo tambe kere reakshoná? Instrumentonan di control di Parlamento, anto e rol di CFT cu a manda diferente carta pa avisa Parlamento cu Gobierno ta den den default cu e leynan, e ley constitucional. No ta cumpliendo cu entregamento di cosnan na Parlamento pa trata conforme palabracionnan den nos areglo di estado. Ke mena ku nos komand'é? E minister di Finansia tempe a haña un moshon di desaprobashon di su propio koalishon. Ke meni, anto e ora si bo puntra awor aki ku no tin begrotingskamer, si òf nò, anto ku CFT ke tin un balor? Si, pasobra e djesunnan tabata sintá na blòki i nan tabata permití ku gobièrnu tabata den default pa loke ta entregamentu di di dokumentonan, korespondensianan ku ta Hopi importante pa atende e ley di presupuesto, su suplotorio y caminda e cartanan cu mester a yega nos nunca yega. Ta CFT a waarschuw nos cu tin cartanan cu mester a yega Parlamento cu nunca yega Parlamento. Señor Davelaar, masha danki. Señor Charles Cooper tambe kier a reacciona. Bon pueblo, un bia mas bo ta mira, ami ta bolbe ripiti no. Si bo tin hendenan ku ta aspirá pa bai representá bo den parlamento, e pregunta di e panel tabata ta over di CFT si e ta e ta bon si òf nò, anto ke tin ku keda. Bo aspirashon, CFT t'ei pa motibu ku a negosh'é i a bai un referèndum i a respetá e referèndum ei. Esei ta gedane zaak. Ta bai pa awor aki bo ta bai pa kuater aña. Bo ta bay sigui cu CFT of bo ta respeta e mocion di Parlamento den sentido di ca tumele ante e gobierno tuma un decision caba cu ta bay bin cu begrotingskamer, pueblo segun mi ke sa cu si bo ta sigui tra pa bin cu bo mesun begrotingskamer pa bo tin bo tur cos tur tur yu di tera di Corsou nada di Sint Maarten aden ni di Hulanda aden sino un begrotingskamer cu yu di tera aden anto den e cuadro ey Bo tin ku tra. Anto bo ta duna e pueblo un speransa. Pero ora bo pinga asina aki, bo bisa ku e ta bon alabá e CFT ku tei, anto mi ta puntra mi mes e ora ei, pakiko e ora ei bo ta bai pone bo mes riba un lista pa bai elekshon? Masha danki. Ultimo reakshon, pasobra si nos mester pasa riba otro topiko. Mi ta kere señor Cooper ta purba na defende e kos ku ta robes. Akinan mi ta trese dilanti ku e e parlamento a bin ku un moshon di desoprobashon pa e minister trese tur e korespondensianan pa Parlamento te ku awe nan a ba bai kas sin kumpli ku e moshon di desoprobashon aki. Anto e ora mi a bisa, n'e momentu ei bo a mira tòg un balor di CFT kaminda berdaderamente tin yu Kòrsou representá den dje, ku a bisa, tende, tin diferente dokumentu. Bin Parlamento bin splika nos ku tin diferente dokumentu ku mester a yega nos, ku gobièrnu mester a manda Parlamento pa nos haña ku nos no a risibí nan. Anto e ora si bo no tin begrotingskamer, pero e responsabilidat di e yu Kòrsounan mes, awor ta papia di di CFT, e yu Kòrsounan ku ta sintá den gobièrnu ku mester tin un responsabilidat serio pa atendé ku e lei di presupuesto ku ta un responsabilidat di Parlamento. Bo ta mira kon n'e momentu ei ta bula e responsabilidat, ta hasi mofia di e responsabilidat di Parlamento, keda sin manda e dokumentunan korespondiente pa Parlamento. Anto einan na CFT ta tin un un ròl importante i el a Masha mand'é pa danki nos. pa bo intervencion. Mi ta kibra mi mes regla. Mi tin dos hende mas cu masha te ora a hinsa dede, señor Gerrit Schotte. Bon, mi ta kere pueblo di Kòrsou, ora bo krea 6000 miyon florin di debe den dieseis aña, obviamente bo tin ku haña un CFT komo straf. I esei ta lokual a sosodé. A bai buska sèn pa paga debenan ku ba krea ku Gadushi Cliffs, ku Sonesta, claimnan, claimnan di miyones i miyones di florin. Ku na ora bo tin ku paga, ta pueblo di Kòrsou ta paga na final di dia. I esaki ta pagadónan di belasting. Ora haña sèn, supuestamente for di Hulanda, un tabata sèn den kaha di gobièrnu, tabata sèn pa paga debenan kreá durante último dieseis añanan di goberashon. I esaki ta herensha di e hóbennan polítiko ku awe tin ku goberná ku CFT. Mester bin un begrotingskamer, nos a desviá for di e pregunta, un begrotingskamer di nos hendenan profeshonal ku ta kuida nos propio finansas públiko. I obviamente mester bai revisá tur e sifrasnan, paso ta tin hende ku tabata aspirá bira minister di finansas, anto nos no tabata sa di nan. Masha danki, señor Anthony Godett. Riba e tópiko aki si, por fabor, awor aki si nos ta yega na fin, señor Godett. Si, ta riba e tópiko mi ta mi ta Si, no, reacciona. no, pero pa mi sa, pa mi sa ku no tin mas reaccion riba Wak, di esaki. laga nos klarifiká e asuntu un bia mas. CFT pa sinku aña, di kua dos a bai kaba, falta tres. Pa bo kibra esaki, bo mester tin consensus den Reino, Aruba, Sint Maarten, Kòrsou, Hulanda. Kipe no laga nos gaña nos mes ku ta bai kita e e CFT. Loke tin pasa awoki, nos tin tres aña pa prepara nos hende lokal pa ora e begrotingskamer bini, nan bai ocupa e funcion ku aktualmente CFT ta ocupa. Ke men ta tin e oportunidad na dies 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 of na sèptèmber di aña 2010 pa no bai di akuerdo ku e Rijkswetnan, a bai di akuerdo ku nan, a sinta dos aña den gobièrnu no kambi'é, anto awor tin tres aña pa e moshon di Staten ser ehekutá pa asina ku nos kuminsá prepará nos hendenan pa nan tuma ròl e over di e e watchdog, si mi maki yam'é CFT. Nos, no, mi a pidi pa por fabor awor ki nos wanta asina, nos no ta yega na tur e preguntanan ku publi, no, mi no por permití besei awor ki Angelica bo ta tin otro pregunta? Bon, un di e temanan ku mi ta kita palabra for Bob un ratu, pasobra e tabata ese, pero mi laga mi pone esaki riba mes un ratu. Nos a papia di situashon finansiero, nos a toka e tema di salubridat ku nos lo ke bin bèk riba dje. Pero e pueblo di Kòrsou den último 20 añanan no ta sintiendo su mes sigur den su kas. I ku e tema, e to e punto aki mi ke bai riba e área di kriminalidat. Kiko nos tin pa ofresé na pueblo di Kòrsou pa nan sinti nan mas sigur riba e isla aki? Ok. Danki pa e pregunta. Mi ta kuminsá e biahe ku señor Anthony Godett. Bon, lokual frente ku yo ta para p'e, pa bo tin un limitashon òf kaba ku kriminalidat, bo mes tin e edukashon, bo mes tin e empleo, bo mes tin un bon dak di bo kabes i tambe den kasonan un trankilidat den bo kas. Nos ta bin ku e solushon, nos ta kohe ehèmpel di Giuliani na New York i tambe nos ta kohe ehèmpel di kon ta kombatí kriminalidat. Den den barionan, den un bia mas tur kos ta kai lanta ku e e trabou i e manera ku bo ta biba na bo kas i tambe den kasnan ku gobièrnu mester pone metodonan, hèrmèntnan disponibel pa e kuerpo polisial pa nan por hasi nan trabou. A bin ku yen fanfara, yen urgensia parlamento ku un asina yama Lei Bob. Te awe el a keda na bab ku bob ku bib, te awe Lei Bob no a ser introdusí pa kombatí di bèrdat e kriminalidat ku ta asotá nos pais. Anteayera atrobe un víktima a kai, kuantu mas nos tin warda pa kai pa nos tuma te kaso nos atendé di bèrdat ku e asuntu akinan. Danki señor Godett. Señora Emily de Jong Elhage. Wel, atrobe mi ta bisa ta algu hopi kruel. Antes ta ranka bo kadena ta bai. Awor aki e manera ku ta ataká nos hendenan, prinsipalmente nos hende grandinan ku ta abusá di nan, ku ta mata nan, ta kos ku nos no a mira den nos komunidat. Klaro bo tin ku wak e prevenshon, bo tin ku a bin ku e edukashon i nos a pone edukashon, ekonomia ku labor mester kana huntu awor, pasobra ora bo eduká bo hóbennan ku nan por haña un trabou, pero loke nos ta bisa ku e organisashon kriminal ku tin akinan awor aki ta kosnan ku tin trobe den consensus Rijkswet di polis, kaminda la bai traha huntu, kaminda plan veiligheid nos haña shin kuarenta miyon di Hulanda ku a firm'é. Anto kaminda bo tin ku traha huntu den Reino pa bo yuda otro. Nos ku nan, nan ku nos, pa bo por a asistí, pa bo weta kon bo ta yuda bo hendenan pa kuida bo bo seguridat di bo pueblo. Anto mi ta kere awor ku nos tin ku bai kumpli ku esei, wak seguridat di nos pueblo di bèrdat. Danki señora pa bo reakshon. Laga nos ban ku señor Gerrit Schotte. Bo mi ta kere e solushon primordial ta kuponan di trabou. Kuponan di trabou pa asina nos por kura pobresa. Ta un manera tin pa kura pobresa, kuponan di trabou, kreando kuponan di trabou. Plan Nashonal pa Desaroyá Bario ta invirtiendo den bo sentro di barionan, bo plenchi ku bo plasanan, pero tambe bo sentro deportivonan, dunando e espasio pa e hóbennan aki por desaroyá nan mes di e forma sosial. Polis bon ekipá. No polis koriendo rònt den un Toyota Corolla ku un motor 1.6 liter anto e kriminal tin un Mustang ku un motor di 5.0 liter. Un polis mester ta bon ekipá p'e hasi su trabou. I esaki ta kosnan ku nos ta bai hasi den e próksimo kuater aña, kuater añanan di goberashon, sin ku ta bai tin trampanan traha, kòmplòtnan traha pa tumba gobièrnu. I obviamente krea un sentro korekshonal. No un prizòn. Un sentro kaminda e hende ta wòrdu koregí, anto lokual sali komo persona despues di esun ku a pèrdè oportunidat ora nan tabata aki fora. Danki señor Helwin Wiels. Eileen, aparentemente no hende ki den no ta komprendé ki ta pasando. Nos no ta komprendiendo absolutamente nada. Mi por papia ku outoridat ku ta nos sosiedat ta krea kriminal. Di 96 pa 2002, ora kita hopi hende fei trabou ku fábrika na sera, DCA, a kita 2500 ámtenar, hopi famia kibra. Famianan a plama fo'i otro. E muchanan ku nos tin awoki ta Entre 15 pa 18 aña ku ta kai será. Te generashon dje último 16 añanan aki ku nos komunidat a produsí. Bo mester hinka bèk trahadónan sosial den bario, bo mester hinka bèk buurtopbouwwerker, onderwijsassistenten ku schoolopbouwwerkersnan pa asistí esnan ku ta profeshonal i e famianan desfunshonal. Si no bo no ta sali afó, sera so bo ta keda sera hende, anto Komplementá e lei di enseñansa obligatorio ku enseñansa liber na moda ku e lei ta kompleto, na moda ku den sinku aña tur hende tin skol den e pais aki. Si no nos ta keda produsí kriminal, anto mihó nos sera henter e isla hasi un prizòn grandi. Nos no ta komprendiendo ki ta pasando. Danki pa bo reakshon, señor George Hernandez. Kòrsou, bo por a skucha klaramente, nos tur por a weta tambe kon kriminalidat a oumentá riba e isla aki. Pero un kos, kon kriminalidat por ba Si bo siguridat nashonal no ta funshoná. Si bo siguridat nashonal a wòrdu destruí. Ta kon bo ta kere pa bo kuminsá na kuminsamentu kaminda bo VDC no ta funshoná, e no por hasi trabou, kaminda nan ta esun promé na lugá pa kue e kosnan aki kaminda e kriminalidat pa nan por antisipá ki ta pasando, pero ki nos a hasi? Nos a destruí nos VDC pa kos di buena bida. Anto awoki nos tin ku paga p'e pasobra kriminalidat ta espantoso. Pero nos di Partido Demokrat Laboral a bisa ku ora ku yega zover ku nos por drenta gobièrnu, nos lo pone VDC bèk riba pia, kaminda bo ta wak tur e kriminalidatnan aki, tur e krimennan aki lo para. Anto nos ta bisa, pueblo di Kòrsou, dia 19 di òktober awor, Duna Partido Demokrat bo konfiansa i lo bo wak ku nos lo para e kriminalidat aki. Señor Charles Cooper. Bon, ami sa ku hende ta komprondé ki ta e verschil entre VDC òf Criminele Inlichtingendienst. Mi nan tin un VDC ta pa hinteramente otro kos tòg. Nos mester di un Criminele Inlichtingendienst na hulandes òf bo por bisa na papiamentu esei. Si mi ta kere ku nos tin bai enforsá pa bo sa ta unda e fokonan ta. Kiko e foka kon e ta move e ifonan pa baña inteligensia ta un aspekto di dje. Un otro aspekto di dje tambe naturalmente ta e parti ku mi ta kere i den esei mi a tende tambe den e dianan aki ku Partido Nashonal ta papia di dje. Ami ta kere esei si nos mester papia di dje pa skolnan bai keda habrí mas destras di mèrdia tambe kaminda e ora ei e ta bai e ta bai yuda sigur den kita Hóbennan for di kaya dota nan ku e mas tipo di, laga bisa, enseñansa, edukashon. Bo tin enseñansa meinta por ta un kombinashon di edukashon. E kurikulum ta ta keda pa pa e skol mes. Anto nos ta kere einan nos ta bai kuminsá haña e parti preventivo i pa e parti represivo nos ta papia di mas kastigu, mas pisá pa esunnan ku ta kometé Masha fechoria. danki, señor Humphrey Davelaar. Bon, tin bia ora nos ta papia di kriminalidat, nos ta probe kosnan den otro. Anto mi tin ku bisa ku eigentlik pobresa bo ta kombatié ku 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 formashon i entrada. Pero kriminalidat ta resultado di un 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 situashon mental, emoshonal den komunidat for di balanse. Anto esei ta nifiká ku bo tin ku tin hopi kos ku ta okashoné. Bo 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 medio ambiente bo mester bai traha riba dje, bo tin ku traha riba bo enseñansa, bo tin ku traha riba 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 bario, facelifting di bo barionan ku ku diferente kosnan. Ki men pa bo hasi esei Bo tin ku bin ku un maneho di bienestar general pa e pueblo aki i bo tin ku laga hasi un nulmeting pa bo sa kiko ta e prioridatnan ku tin unda bo tin ku start pone prioridat aksento riba dje. Si bo bai bisa ku pobresa ta kombatí ta ta orígen di kriminalidat anto mi ta bisa bo dia ami a lanta den un bario probo no ta tin hopi kriminalidat. Ke men di esei ta nèt kontrali ta e estado mental emoshonal di e komunidat aki mester pone prioridat riba dje. Masha danki. A sobra señor Alex Rosario. Bon, ami ta kere ku VDC tin un ròl importante pa hunga den e parti di prevenshon di krimen, pero un dje kosnan ku nos a lubidá komo mandatario ta ku mandatarionan tambe mester duna e bon ehèmpel. Ki bon ehèmpel abo komo mandatario ta duna si abo a bira minister anto bo no a pasa screening? Si bo a bira minister anto bo tin konekshonnan ku retnan kriminal i mafioso? Ku bo a bira minister anto bo no a kumpli ku regla di paga belasting? Ke menshonnan ban realisá ku nos komo mandatario aki nos tambe tin un posishon di duna ehèmpel. I nos ta kere den parti di represhon. Nos ta kere ku lokual nos mester hasi ta duna prioridat na atrako, prioridat na violensia doméstiko, demasiado hende muhé ta bira víktima di violensia doméstiko i tambe nos mester pone prioridat riba e parti di kiebro den kas di hende. Anto bo tin ku subi e pakans i no solamente. Danki pa bo reakshon. Nos ta tin diferente dede ka lanta durante e kontestanan. Mi tin señor Gerrit Schotte promé. No, señor Wiels. Señor, ok, ta pasando. Tin un punto di atenshon. Kiko ta? Esei ta nifiká ku mi a bisa ki ora mi a bini pa mi bin e forma aki, mi a bisa ku mi mester sera kampaña i nos ta ta te djesunor. Ke mi den momentonan aki ya kaba, ma sobra solamente 45 minüt pa mi por bai sera. Ok, duna mi un chènsi pa bo tin mesun derechi ku tur otronan, si mi sa ku nos un por tene bo aki den, bo tin derechi di un minüt pa tuma despedida i rekomendá hendenan riba nan voto djabièrnè awor. Bon, mi ta kere ku ta masha importante, pasobra nos ta na un krusada masha importante despues ku ya kaba nos tin dos aña den den pais Kòrsou, pa nos bai skohe representantenan di pueblo, hendenan ku tin ku ta kapas na promé lugá, hendenan íntegro i hendenan ku por sirbi e pueblo aki i no ta bini despues bin proklamá nan mes komo doño di Kòrsou. Esei ta masha importante pa dia diesnuebe di òktober, djabièrnè awor, ora bo bai depositá, bo skohe parlamentarionan, hendenan riba e listanan, anto sigur pa bo por pa bo por tin garantia ku mañan ku Dios ke, ora nan drenta den parlamento, nan ta sirbidó di pueblo. Masha masha danki mes. Nos no sa desea politiconan exito ni succes den campaña forsa si djabièrnè awor ta djisey mi ta desea tur forsa cuida bo curpa nos ta bin bek un beki pa nos caba di reorganisa pa nos bin bek cu nos reaccionnan riba e punto cu nos a cabi papia awor señor Davelaar masha danki nos ta bin bek un beki. Telecuraçao no ta garantisa calidad, legalidad, confiabilidad, utilidad, exactitud, actualidad ni caracter di berdad di e propagandanan politico pagá cu por aparece den siguiente break comercial. Lanta fo'i soño mi pueblo, libra bo mes for di hendenan ku ke kaba ku nos demokrasia. Lora ta papia so sin traha, nos t'ei pa traha. Lider ku karakter i kla pa guia e pais aki den e rumbo korekto bèk. Laga nos risibí bo sosten i duna nos e mando bèk. Ora a yega pa nos stòp ku boroto i kore ku koroto. Òrdu mester wòrdu restablesé den nos pais. Observá kon nos lo kambia direkshon di nos dushi Kòrsou pa esun mihó. Outorisá nos ku bo sosten i konfiansa. Opviamente pa un mihó Kòrsou duna nos e mando bèk. Futuro ta sigurá ku nos. Sin abuso kontra hende muhé i ku rèspèt pa kristianismo. Finansas públiko lo wòrdu manehá di un forma transparente i ku e seriedat nesesario. Fundeshi sólido for di temporada di Wilson Papa Godett, eksperensiá, imparsial i ku Kòrsou na pechu. Frankesa, honestidat i lealtat lo brota for di nos pais. Frente Obrero meresé di bin na mando bèk. Tin hopi manera pa bisa yen di kos. Tin un manera pa trese kambio. Esei ta, vota Vol. Stòp ku engaño. Vota Oraño. Televidentenan, aki ta sigui 55 logro ku Charles Cooper a realisá durante di 22 luna di gobernashon. Resort di Playa Kenepa Grandi, Bungalow Complex entre Kenepa Grandi i Kenepa Chikí, Jeremí, proyekto di bibienda i turismo, Coral Cliff, Casa Bou, proyekto di zorg turisme, Bullenbaai, Ctex, ku ta krea hopi kupo di trabou, 90 mion di infrastruktura di kaminda, 900 meter di playa pa pueblo na Maripampun, proyekto pa konstruí promé fase di 2000 kas na Wechi, proyekto Sambil, ku mas di 2000 kupo di trabou pa Yui Kòrsou. Televidentenan, esaki si a sorprendé mi, tantu proyekto ku miles di kupo di trabou pa Yui Kòrsou. Anto no tin desaroyo ekonómiko? Hey, ban ban ban! Bai yama tur e bisiñanan. Mi no tin intenshon di bai vota, pero mirando tur e logronan, ku orguyo mi ta basha mi bala pa man. P'esei, husga pa bo mes. Dia 19 di òktober próksimo, duna man bo sosten. P'e sigui tra. Vota man! Na 1948, Dòkter Da Costa Gomez a lucha pa derecho di voto na e islanan aki. Ku esaki a start polítika basá riba un demokrasia bibu. Un polítika ku dòktor a funda riba òrdu, desensia i disiplina. Komo awe ta bo i mañan por ta un otro, el a boga tambe pa no hasi ku otro loke bo no ke pa otro hasi ku bo. Na memoria di e gran estadista aki, fundadó di Partido Nashonal di Pueblo, hasi uso di bo derecho di voto pa bo voto pone nos atrobe riba e kaminda ku Dòktor a rosa i ku awe asina tantu nos pais mester. Partido Nashonal di Pueblo tin hende ku integridat, eksperensia, boluntat i kapasidat pa traha ku mira riba futuro i dirigí nos Kòrsou hóben i hib'é den fila di nashonnan desaroyá i respetá di mundu. Un Kòrsou salú, su ekonomia stabil. Su pueblo cordial cu conoce forsa di cooperacion pa adelanto. Cu bo voto riba e lista berde, di berde berde pueblo di Corsou lo marcha bay dilanti bay topa progreso. Nos ta e atrobe den e ultimo parti bo por bisa di nos foro djawe nochi hopi interesante riba e diferente topiconan cu a bin dilanti. Cortico asina aki nos lo permiti reaccion riba e parti di criminalidad, prevencion dje esaki, e diferente aspectonan cu a bin dilanti. Mi tin awor aki riba papel cu señor Charles Cooper kier a reacciona. Bon, hopi kòrtiku manera pa mi por a kaba lokual mi ta bisa, mi ta kere ku mas visibilidat di polis den barionan ta algu ku sigur tambe lo yuda e e kontròl sosial tambe ku lo yuda i sigur un bia mas e parti di inteligensia ta mas importante pa nos ban traha riba dje di parti di polis i duna nan tur e ekiponan i laga mi bisa toolsnan ku nan mester pa nan por kombatí e parti represivo i un bia mas e parti Preventivo mi ta kere ku e parti ei nos mester bai na papia habi un diálogo nashonal riba e parti di ban amplia e edat di òf sorry edat ban amplia e kantidat di oranan ku bo ta na skol. Nos ta kere ku bo mester bai amplia esei den un diálogo nashonal pa asina ei bo kita mucha fe kaya i dota nan ku mas edukashon tambe den e parti aki. Señor Hernandez. Bon, Frente Pueblo, mi ta masha contento pa por a scucha Señor Cooper mes ta acepta cu e parti di inteligencia ta masha importante mes, cu loke mi a bisa awor y cu bo VDC ta importante cu bo pa bo por comparti, pa bo por combati criminalidad. Loke mi ke bisa ta aki n'e momento aki ta cu bo mester restablece bo VDC. N'e momento aki por Rido Pueblo di Corsou nos no VDC no ta funcionando. I mester tantu ku nos VDC no ta funshonando, nos lo sigui haña ku nos seguridat nashonal ta na peliger. Ta p'esei nos ta bisa, n'e gobièrnu nobo ku bini aki mester restablesé e VDC pa asina nos por haña trankilidat riba e isla aki, riba e baranka aki, pasobra nos ta weta n'e momento aki pueblo ku ora bo bai riba kaya, ora bo sali riba kaya, ku ora bo ke bin kas bèk, nos tur ta drei dos tres rònchi promé ku nos yega nos kas. Anto gobièrnu ta esun responsabel pa seguridat di e suidadano. Anto gobièrnu mester komprometé su mes pa e duna mi e seguridat ku pueblo di Kòrsou meresé. Señor Wiels, bo tin flor? Sí. Un bia mas, mi ta hopi tristu pasobra aparentemente nos tur ta drei rond dje problema. E problema ta kuminsá den un famia kaminda ku no tin, e famia no ta funshoná, e ta un famia desfunshonal. Komo trahador sosial, bo ta papia ku hopi dosente sabi ku e muchanan tin problemanan sosio-emoshonal, sosial-emoshonal. Nos ta kuminsando un programa awor aki pa pone tatanan komprondé balor di nan den bida di nan yunan. E mamanan no por handle yu hòmbernan ora yega den puberteit, den adolesensia. Kimen esei ta un dje promé kosnan. Tatanan mester kuminsá responsabilisá nan mes legu mai pagamentu di alimentashon. Bo presensia, bo atenshon den bida di bo yu, e kos ei ta unu. Di dos, mi kier yuda señor Hernandez. Señor Hernandez ta brua VDC, Veiligheidsdienst ku Criminele Inlichtingendienst. Laat me yuda bo, señor Hernandez. Bo no por brua e kos ei. Veiligheidsdienst ta atendé ku seguridat nashonal, anto Criminele Inlichtingendienst ku observatieteams ta atendé ku e kriminalidat den kaya. Por fabor, separá e kon efe otro, Señor pasobra Gerrit ta dando Schouten, un mal bo tin impreshon. palabra? Korekto, mi ta kere. No, aki nan no ta parlamento. Aki ta sala di reunion di Señor Schotten. Bon, mi ta kere ta bèrdat, Veiligheidsdienst Curaçao tin nada ke ber ku CID, ku ta nos Criminele Inlichtingendienst, pero manera bo por weta atrobe e pueblo di Kòrsou, atrobe atake, screening, un lei por sierto ku purá purá nan ke traha awor aki pa djaweps aki pa sele den e parlamento ilegal, Di e manera ku el a wòrdu hasí den e famoso hotèl poko siman pasá, dies di sèptèmber, nombrando presidente di parlamento nobo ku visepresidente di parlamento nobo fuera di reglanan en todo kaso di nos parlamento. Pero esaki ta e realidat. Dia diesnuebe di òktober awor abo tin e palabra i lo bo skohe esnan ku ta representá bo pueblo dignamente di e manera ku abo ta haña bèrdat, Konsentrashon, di lokual p'e último 20 añanan no a wòrdu atendé. Kuponan di trabou, edukashon, Plan Nashonal pa Desaroyá Bario resolviendo problemanan den nos barionan di Kòrsou tresiendo e stabilidat sosial ekonómiko ku bo tin mester. Danki señor Schotte. Bob. Un pregunta ku mi tin pa tur e lidernan polítiko ta si nan ta di akuerdo ku a yega e momento pa bini ku reforma di hasimentu di kampaña polítiko na Kòrsou i den e kuadro di esei si nan ta di akuerdo tambe pa bini ku leinan ku ta regulá finansiamentu di kampañanan polítiko. A bin ku e reglanan. Oke, bo sa komprondé. Laga nos kuminsá e biaha aki ku señor Alex Rosario. Sí, Partido Pais ta di akuerdo ku e leinan ku tin aktualmente no ta sufisiente, pasobra e leinan manera nan ta aktual nos a ripará ku Hendenan poderoso na sèn por tuma un gobièrnu totalmente rehen. I ta esei a pasa ku gabinete Schotte, kaminda bo ta mira ku algun finansiadó grandi a tuma henter gobernashon rehen. Ke men mester bini kambionan den finansiamentu di kampaña. Ami ta kere den un di e kosnan ku nos mester hasi ta pone un suma máksimo. Kaminda nos ta bisa ku ora bo pasa òf ora bo haña e suma ei, laga nos pone 25,000 eldu, por ehèmpel, anto e ora bo mester di divulgá ta di ken òf ta di kua instansia bañ'é. En todo kaso mester bin mas transparensia, mester bin mas naleving di lei di finansiamentu di partidonan pasobra e por pone bo gobernashon den peliger. Masha danki. Señora Emily de Jong Elhage. Si, bon, mi ta kere tin ley caba, pero por ta e no ta suficiente, pero nos a wete caba ultimo eleccionnan y nos a ripara ora nos papia di e ley di screening cu un dje motibonan cu a core cu yunan di tera responsabel ta pa motibo cu por ehempel no kier a pasa screening. Y pakico bo no kier pasa screening? Pasobra bo sa cu bo no ta pas'e, meneer Gumbs mester a bay cas te awe. Gumbs a gana tres kaso den korte te awe ta na kas. Aqualectra ku nos a informashon wou kita bankarota, tur tur nan direkteurnan mester bai kas pasobra ta tin otro meta ku Aqualectra. Ke mi ta kere nos mester bin ku leinan anto ban pa mustra e pueblo kiko a sosode anto kiko bo ta bai hasi awor aki ku nos tin e chèns. Dus mi ta kere sigur sigur mester bin leinan pa financiamento pero. Pueblo mester sa si kiko tin na tur hende. Anto ora bo papia di dieseis aña ku binti aña, boso tur ta ta huntu bou di gobernashon di par. Señora masha danki pa bo reakshon. Señor Anthony Godett. E lei ta ei kaba i ma a estraño ku dikon e no a ser dekretá ainda. Primero sa ta un manera abrupto a disolvé parlamento sin tene kuenta ku e lei ya eksistente. I nos a mira ku algun partido a entregá nan relato anual, pabia nan ta biba e lei, pero den práktika ta hasi otro kos. Nos ta kere ku e leinan mester ser dekretá pa medio di un landsbesluit, anto asina ke nos ban bib'é den e próksimo elekshon pa nos stòp ku e ekseso ku tin awoki di plakanan ku no sa di nan orígen, anto e banan un pobresa espantoso den barionan i den kasnan di nos pais i asta mester kopia Nos proyekto di entregá paketenan di komestibel i den kasnan tabata kachi ta parti pa yega na e kachi famia ku mi no sa e pobresa i nos a skohe komo partido Frente Obrero pa no bai hinka plaka den den kampaña pero ban si direktamente den nesesidat di e hende i no solamente durante di elekshon. Masha danki, señor Charles Cooper. Bon, ami ta kere ku transparensia semper pa pueblo ta ta bon. Ke men di e lei sigur a resultá den elekshon aki ku no ta sufisiente, pasobra nos por a wak kiko a pasa kaminda ku partido par a usa sigur e e parti di Frente Sivil tòg pa burla di e lei aki pa asina i ei nan inkasenja e bandanan i nan komersiantenan asta un planta otro di televishon a haña un yamada di Joel da Silva Gois Kaminda ku ta pretendé ku lo sera e planta di televishon ei si nan no pasa sierto sierto propagandanan di Frente Sivil i aya bandanan Partido par pa medio di Malvina Sicilia ta reservá na Radio Mas e e asuntu aki e un un por kaminda bo ta mira ku Frente Sivil ta paresé. Ke mende ku otro palabra e lei mester bini pasobra e lei tin buraka awor aki el a proba ku e lei Partido par a bula di e lei aki. Señor Hernandez ta bo turno. Bon, pueblo di Kòrsou, bo mes por a weta via de medio di komunikashon, radio, televishon, kon tur e partidonan kuantu sèn nan hinka den e kampaña aki, anto abo mes komo pueblo bo mes no haña nada fe dje kos aki. Si bo a weta kuantu sèn a bai, miyones ku a wòrdu hinká den kampaña aki, anto e pueblo di Kòrsou mes a keda sufri, a keda den deteriorio. Pero nos di Partido Demokrata Laboral nos si a hima un kampaña kaminda nos ta sigur Ku ora nos lanta mahinta òf ora nos por drenta gobièrnu, nos tin ku paga fabor na ningun instansia ni na ningun hende. Pasobra ora un partido ta mará na un instansia na un hende, pueblo, e no por vota, e no e no por traha pa bo. E tin ku traha pa esun ku a dun'é e sèn. P'esei, Partido Demokrat, bo por a weta klaramente ku nos no heba un kampaña grandi manera e otronan, pero sí nos a hasi, nos a informá bosan Kanando den barionan, mustrando nan kiko nos nos programa di akshon ta, pa Pablo sa e yori pa kiko Partido Demokrat ta para p'e. Ta p'esei, Partido Demokrat por ta trankil i nos sa ku nos tin Danki ku pa paga bo fabor na niun hende. intervenshon, señor Ruiz. Nos ta partido ku ménos problema, nos kaha ta mas seku ku un martini. Lokual ta sosodé ta ku nos a instituí for di nos fundashon un sistema ku Pueblo ta kontribuí. Un sistema kooperativa, pueblo ta e sosio. Bo ta kumpra flanè, bo ta kumpra pèchi, nos no ta regalá nada, bo ta siña di ta responsabel i bo ta siña di kumpli ku bo partido manera bo por, den forma ku bo por. Anto djeinan nos ta kana bien ariba. Ora mi mira e kampaña aki ku ya kaba mes ta den kare di 25 pa 30 miyon na tur kos. Huntu, asta ku kumpramentu di politikonan pa bai ku asiento, kamba esei tambe bo tin ku inklué den e budget di kampaña. Anto bo ta yega na e konklushon ku ta un kos hopi tristu ku un grupo di patvenderei ta binse ku un komersiante un bankete, bisa e budget ta kaba bo paña sinku shen florin, pero e ta saka 30 miyon, si 20 miyon, dies miyon pa propaganda nan shushi i korantnan shushi tambe. Ta un kos inkribel, bergonsoso, anto nan ta bisa bo ku e pais no tin sèn. E pais aki ta rikísimo. Lokual ta pasa ta Ke bienesnan ta mal repartí, Danki, t'esei ta señor. trese Señor kriminalidat. Schotte? Mi ta kere e pregunta tabata ta ku mester bin un reforma konta hasi kampaña. Sí, mester bin un lei konta hasi kampaña. Esnan ku no ta partisipá den kontienda elektoral no por pretendé di hiba ningun kampaña kontra niun hende. Sí, mester bin un lei. E no ta eksistí awe. E lei kon Partidonan politico ta financia nan mes, Landsverordening Financiële Financiën Politieke Groeperingen ta existi. Movemento Futuro Kòrsou ta e unico partido cu a entrega su jaarverslag 27 di aprel 2012 publikamente i awe mi tin tambe karta di nos banko ku ta finansiando via di un loan kaminda ku nos ta bisa bridging of fundraising activities in connection with upcoming election anto nos repayment ta bai ta den tres aña na manera ku nos ta organisá fundraising. Atrobe un elekshon no planiá, un elekshon ku nan a tumba gobièrnu pa na un dado momento nos a drenta den situashon di kampaña elektoral ku ta un derecho outónomo di nos gobièrnu. Pero nos ta transparente i ta e úniko akinanan ku a presentá su jaarverslag. Ok, mi ta mirando nu en un insadede ta tende ku kier a reakshoná, señor Anthony Godett. Bon, laga nos pone un klarifikashon si, no ku nan a tumba e gobièrnu, ta señor Schotte mes a tumba e gobièrnu i disolvé parlamento. Laga nos klarifiká ku nan pa no mal informá nos. No, e punto ta pa klarifiká kosnan pa no bai tras tres kosnan ku no ta basá riba bèrdat. Ta señor Helmin Wiels? Si, Aileen, un lei ta masha importante i ta masha leuk si, pero semper lo tin manera pa bypass. Meskos ku tin leinan di mòt etsetera, pero tòg semper sabinan lo inventá sistemanan pa burla di e leinan. Nos ta kere ku mester bin regulashon, pero un bia mas ami ta bisa despues di kada elekshon publiká ken a a subsidiá bo, ken a finansiá bo. Mi kogo kampaña merikano, un siman, dos siman despues di elekshon, tur kandidato presidensial ta publiká kua ta e kompanianan ku a finansiá nan. Kla. Tempu ta pèrta, señor Schotte ta kere reakshoná ainda? Bon, mi ta kere lokual señor Godett a bisa ora te a tumba e gobièrnu paso a kue di un manera ekstraordinario dos asiento for di dos partido bai kuné. A pèrdè mayoria i bèrdat despues A yama elekshon antisipá ku ta un derecho outónomo ku gobièrnu tin i ku hopi no a haña leuk pasobra nan a kere nan tabata bai forma un gobièrnu ku un mayoria di diesun pero nan a pleita e mesun dia ei despues nan a logra bira diesdos bèk finalmente pero tumbando un gobièrnu kitando e mayoria ku abo a skohe 27 di augustus 2010. Ta p'esei dia diesnuebe di oktober awor aki Masalmente, sali vota p'esnan ku en todo kaso duna una transparensha manera boso a weta, MFK ta e úniko partido ku a kumpli ku e lei di financiën groepe politieke groeperingen. Tin hende sinta aki dena ku no ni sa ku tin un lei vigente anto ku bo tin ku kumpli kuné. Esaki ta esnan ku ta pidi bo voto dia diesnuebe di òktober. Masha danki pa e reakshon. Nos ta mita hañando señal ku nos tin ku yega den e último etapa di nos programa, nos foro dje awenochi. Nos tin un minuut Jenny pa tur esunnan ku ta tuma despedida awor aki. Nos ta kuminsá, nos ta nos ta bai break promé. Oke, nos ta ban un break promé djis aki rato nos ta bin tuma despedida. Telecuraçao no ta garantisá kalidat, legalidat, konfiabilidat, utilidat, eksaktitut, aktualidat ni karakter di bèrdat di e propagandanan polítiko pagá ku por aparesé den siguiente break komersial. Durante di mi periodo di embaraso mi tabata bebe e awa ku realmente ta purifiká. Pa na momento ku e dia grandi yega, nos tur dos ta bon prepará. Por fin el a presentá i ku alegria nos a yam'é Bon biní! Segun ku e ta krese i ta kore hunga den kurá, realmente pa e no tin nada mas mihó na momento ku e ta refreská. Awa Spa, e awa mineral natural di vital importansha pa salú di nos muchanan. Bien problema na ka mi tata criança ta keda buta ki ken na ka. Ruman, tende ki papia ki homber suavi, to homber buta respet yavi. Sua baba ya. Kos koi kiko toro. No ta bai tin niun problema. Tur mi yunan mester tin nan regalo si ta nan. Ketu, ketu! Para ketu! Hafi auto! Polis! Isa un laira! Isa un para un arma tira! Pone arma bou! Pone arma bou! Poco poco! Pone arma bou! Ai suami no tin nada ruman! Ai suami kami bai suami! Ai suami no tin nada! Kita pasa bosan? Kita pasa bosan? Mami no ke kai será. No, bo no ta kai será. Mi no ke kai será. Mi no ke kai será. Esaki tabata òf ta sigui ta bo bida? Kuantu famia mas bo ke sigui hinka den sufrimentu? Bo ta dispuesto na sigui kai den man di hustisia i tira bo futuro afó? Pa ami e tabata un soño. Ta na abo ta keda kua di nan lo bo bai skohe, pasobra bo futuro ta den bo man. Un mensahe di Ministerio di Hustisia. Durante di mi periodo di embaraso mi tabata bebe e awa ku realmente ta purifiká. Pa na momento ku e dia grandi yega nos tur dos ta bon prepará. Por fin el a presentá i ku alegria nos a yam'é Bon Biní! Segun ku e ta krese i ta kore hunga den kurá, realmente pa e no tin nada mas mihó na momento ku e ta refreská. Awa Spa, e awa mineral natural di vital importansha pa salú di nos muchanan. Nos ta den e ultimo parti di e foro politico caminda for di basta dia nos ta anuncia bo tawe bo ta cabi dicidi pa ken bo ta vota djabièrnè awor. Ban e oportunidad pa scucha cada un dje lidernan politico Tur ocho a duna nos honor di tabata den nos foro. Mi ta spera ku bo a haña sufisiente oportunidat i un chèns mas ainda. Nos ta duna tur lider ku ta den e foro awor aki nos ta duna señor Humphrey Davelaar esei kaba pasobra mi mester a sera kampaña. No ta e no ta ta, ta awor aki e no ta e awor aki. I nos ta kuminsá di patras bin dilanti awor aki kontrali na loke nos a kuminsá. Señor Alex Rosario bo tin Un minuut pa bo tuma despedida. Sigur. Shownan, manera un hende a bisa den sala aki, bo tin oportunidat dia diesnuebe di òktober awor pa skohe entre bon i malu. Bo por skohe pa sigui ku lastramentu di hende, pa intimidá nos ámtenar, pa papia di gòlpe di estado, pa mafia, pa insultá hende muhé, òf bo por bisa, Mi ke bòltu e rumbo aki. Mi ke trankilidat. Mi ke hendenan kapas den posishonnan. Mi ke tin hendenan ku ta íntegro. Mi ke tin hendenan ku no ta kana banda di nan sapatu. Mi ke tin hende ku ta konsiderá su trabou komo gobernante pa hinter yu di hinter nos poblashon, tur yu di Kòrsou, i no un grupo ku ta sea sí òf nò. I prinsipalmente un kambio di rumbo pa gobernantenan ku ora nan ta den gobièrnu, Nan sa ku nan tarea ta pa goberná i no kada bia wak atras i bin konta bo kiko a pasa dieseis aña pasá òf binti aña pasá. Vota pais. Masha danki señor Rosario. Forsa. Señor Hernandez. Kerido pueblo di Kòrsou, dia diesnuebe di òktober awo ta un dia masha importante pa nos pueblo, pasobra ta e dia bo tin e derechi sagrado ku por hasi uso di dje pa vota pa bo tin un gobièrnu nobo, un parlamentario nobo, parlamento nobo tambe. P'esei, diesnuebe di òktober awo ta un dia kaminda ku ora nos bai reflehá ku ora bo drenta den e hòki, abo ku bo so, sera bo wowo i pensa tur loke ku a pasa den último añanan i lo bo bisa, Pakiko mi ta vota Partido Demokrat? Pasobra ora Partido Demokrat Laboral ta den gobièrnu, bo sa bo tin trankilidat, bo sa ku nan ta goberná pa bo i bo sa ku nan ta nan ta nan ta goberná i pa pais aki tambe pa bai dilanti. P'esei, dia diesnuebe di òktober awor, ora bo ta den hòkey, bo no tin ku pensa hopi. Vota lista number seis i vota pa Partido Demokrat Laboral. Masha danki señor Hernandez forsa tambe pa djabièrnè awor señora Emily de Jong Elhage. Pueblo di Kòrsou, un pueblo kreyente, un pueblo ku ta resa hopi, ta momento ku despues di dies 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 ku nos tur a kere ku nos ta bai start e Kòrsou ku nos a deseá, loke nos a haña i loke nos a mira, nos no ku bai bèk. Danki Dios ta dos aña so a pasa i ban awor. Ban no mas insulto, no mas zundramentu, no mas di zundra, kita hende fi trabou. Paso bo tin otro kos den momento, yunan di tera ban awor pa stabilidat, ban pa eksperensia, ban pa trankilidat, ban pa pas i sigur sigur ban pa integridat. I e kos di mas importante pueblo di Kòrsou ban drecha e relashonnan internashonal pero sigur sigur e relashon den Reino manera abo a pidi. Señora, forsa pa bo tambe pa djabièrnè hoor. Danki pa bo intervenshon, señor Charles Cooper. Bon, pueblo di Kòrsou, en bèrdat bo tin oportunidat úniko awor aki di hendenan ku ta bini bèk den un forma ku ta bisa ku ta polítiko nobo nan ta, kaminda ku nan tabata mandatario i nan a fungi komo staatssecretaris i nan a hasi lokual ku nan a hasi, sera Amstel, sera Continental Milling, sera hopi, kana, firma tratadonan tur kaminda i awe nan ta bisa bo trankilamente ku no tin nun tratado firma. Anto e pregunta ta e ora ei ta kiko bo a hasi den tur e tempu? Anto e hendenan ei en todo kaso ku ta partisipá den kosnan pa sera mentu di refineria i otro industrianan, mi ta kere ku bo vota pa nan i sigur no ora ku nan aseptá den nan seno, hendenan ku ta bai ku asiento anto doodleuk tambe sostené hendenan ei. Ta p'esei man a tra, man ke sigui tra, man ta konta ku bo sosten djabièrnè awor pa basha bo voto riba man i asina ei Kòrsou lo salbá. Forsa pa bo tambe pa djabièrnè awor, señor Wiels. Mientras tanto no tin igualdat den un sosiedat, semper lo tin konflikto. Si bo tin ocho yu òf sinku yu, anto bo ta kohe un bis'é bo ta e ta bo preti wowo, bo ta te mihó ke otronan, lo tin problema entre dje ruman. Anto e kohe nos a bin ta hasi den sosiedat. Duna un grupito tur kos, anto e masa nada. Finalmente, mi ke bolbe sugerí boso loke mi a sugerí dos aña pasá. Ban bin ku real debatenan. E sistema aki no ta funshoná. Pa nos haña mihó di kada kandidato, di kada lider, ban un sistema di bati saka kaminda ku dos dos ta topa otro, e públiko ta skor via di mail òf via di telefòn òf keseyo, anto poko poko bo ta yega na e skor e dos mihó lidernan den debate, anto ora bo ta saka e mihó sous, anto ora e pueblo por skohe den e mihó debatientenan. Asina aki bo no ta sali afó, pasobra ta un bai bin un ganechi, kaminda mi ta mirando hendenan ku ta finansiando kampaña shushi, anto nan ta sinta papia ku hende no mas, no mas, no Mi tin mas. sigur ku nos redakshon lo tene konsiderashon ku e sugerensha ku pa di dos bia bo ta trese kinan bo tambe forsa pa djabièrnè awor. Señor Gracias. Anthony Godett di Frente Obrero Liberashon 30 mei. Bon, ami no ta kompartí e pensamentu totalitario di mi kolega lider Aguinaldo. Den un demokrasia tur hende tin derecho di debatí i laga e pueblo am disidí finalmente. Pero e pensamentu ta un pensamentu totalitario ku no ta pas den un pais demokratiko. Ami ke deseá kada partido, kada polítiko lo mehor i ta base di e lokual nan presentá na komunidat laga a base di programa di akshon pueblo husga esakinan. Frente Obrero a base di eksperensia ku mi tin den parlamentonan di mas ku bintidos aña. Nan sa ki nan tin na ami un determinashon, nos no ta papia, nos ta hasi, i den kaso ku nan e pueblo pober i ta konta ku bosnan pa nos duna bosan atenshon di kua bosan tin derecho dje i lokual bosan meresé. Solo el pueblo salva el pueblo. En kaba ainda. No, mi sa ta bo tin dies minuut mas. En kaba ainda. Mi ta hari man hari. Si, pero sete ku nan. Bon, señor Anthony a sera aki nan? Ba sera aki kaba. Ta bolbe bia. Señor Gerrit Schotte? Na promé lugá, danki pueblo, danki p'e sosten duná durante e último ocho simannan. Banda abou mi ta na kaminda, nos tin serada di kampaña. Mi ta sali inmediatamente pa bai Soto i kompañá bosan den e serada di kampaña ku nos a hiba kanando kas pa kas durante e último ocho simannan den tur barionan di Kòrsou. Dia diesnuebe di òktober awor bo ta bai vota. Bo ta bai vota pa esunnan ku ta aktua Di buena fe, nan ta papia di no mas insulto, pero verwacht awe, mañan, djaweps, mas i mas insulto intensifiká durante e proseso aki. I esaki ta lokual awe den pantaya na telebishon ta pinta bunita, pero en todo kaso abo, mi sa ku bo sa ken ta esnan ku por goberná bo pais di un manera pasífiko, pa trese kambionan inovador. No esnan ku ta kita kupo di trabou, no esnan ku ta duna bo Kupo di trabounan nobo. Vota MFK. Masha danki pa bo intervenshon shonnan bosan tur masha forsa masha salu pa djabierne awor djabierne nos ta konta ku nos bosan sedenan lo ta abri tambe pa nos por ta presente pa duna relato di resultadonan pa loke ta trata abo e televidente mi tin sigur ku awe nos a yuda bo un tiki mas riba e kaminda pa tuma e desishon grandi ku bo tin ku tuma djabierne awor e punto prinsipal ta ku bo tin ku bai urna paso manera tur otro elekshon Manera tur otro ku ta tin den pasado, esaki tambe ta determinante pa nos futuro. I bo tin ku forma parti di dje. Mi ta spera ku nos lo bai masalmente na uranan den tur e ocho partidonan aki. Mester tin un den e 20 personanan ku tin riba lista por lo menos ku lo ta di bo eskoho tambe. Kòrda bai vota, kuida bo sankur pa djabièrnè awor. Konta ku nos, nos lo kubri di fe meinta te anochi te ora e último resultado drenta, nos lo t'ei tambe. Danki pa e atenshon djawe nochi. I te djabièrnè awor.